Begitu semester 8. Dan kaulâ kèng, anu, ID ka Raden Bagus ka'dinto. Sè kasebbhâttèpon Kè Faisal Aziz. Begitu untuk Bang Faruk. Dhuli abinè, Ma Dharma. Dhuli abinè, jhâ' lako kuliah malolo. Èngghi, dalam perjalanan pon ka'dinto. Begitu. Manabi Ka Wahid masa' ta' onèng panjhennengngan. Jhâu ka bârâ', 7 kilo ka bârâ' dâri Gending. Dhâddhi ta' kennal kaulâ. Ta' kennal. Mon ka Wahid. Ta' onèng ghi' mè' pola onèng Wahid. Wahid sè kamma ghânèka? Wahid, anu, ka'dissa'. Sè abinè Anan Arsad, ka'dissa'. Hasan. Arsad almarhum ka'dissa' sè andi' bengkel è pinggir lorong. Ta' onèng. Wahid. Onèng ka Salman ghulâ, ghun. Korèng, èngghi dhâddhi mara Salman ka'dissa'. Duh, bâcuriga ka'dinto. Palama' semma' ka'dinto. Èngghi lanjut, Bang Faruk, tako' mè' pola bâdâ rekan-rekan sè maso'a, tarèma'aghi ghâllu. Begitu, Dharma, standby monitor lagi, ganti. Standby, Ma. Kalangkong. Al-Barokah. Dâlem. Al-Barokah. Ghulâ ghi' bâdâ anu nèka ghi'. Lanjut monitor ghulâ tapè. Gitu, dâgghi' sampè' pangajiân molaè. Lanjut. Èngghi, èngghi Yang Mulia, kaator ajunan dhimèn, Al-Barokah akan meneruskan, insyaallah, 4 jam 15 menit. Jam 5 udah kurang setengah menit ini, jam 5. Gitu ngèrèng è bingkèng Kèlè Bang Faruk. Kaator, polè, pola bâdâ è bingkèng Bang Faruk, ngèrèng kaator. Assalamualaikum, Bang Joker masuk. Waalaikumsalam, Bang Joker. Selamat sinar matahari hampir terang ini. Menyinari, mudah-mudahan Bang Joker saè, saè modulasinya meluap ini. Bang Joker lokal sama Al-Barokah. Gitu Bang Joker, kadhi napa kabar pagi ganti? Alhamdulillah, sehat. Sehat, Bang Barokah. Ini, makè so' kopi karena malem saè, manabi bâdân sehat, saka'dinto ganti. Èngghi lerres ka'dinto, Bang Joker. Manabi ceppo' eblu, bâto'an. Sè nganga' mangkèn ka'dinto. Malarat sè maso'a. Gitu, Bang Joker. Ngèrèng nyalam-nyalamna, Bang Joker. Ya, torèn. Al-Barokah standby ka'dinto. Bânnya' rekan ghâdhi'. Punten, namong ghun istilah ghun menyalami. Istilahnya apa rèng onèng napa nyampè' ta' nyampè'en pesawat. Saka'dinto sambi ko'-roko'an ka'dinto. Saka'dinto dhân kaulâ monitor jhughân ghânti. Èngghi, Bang Joker. Mudah-mudahan modulasina saè. Nyampè'na ka dhân kaulâ èparèngana teptep saè ka'dinto. Ghi, standby panjhennengngan. Ngèrèng polè, kator, pola bâdâ è bingkèng ghâdhi'. Dâ', marè ngamolot nèka pon ngènthang pon. Ngènthang lagghu, bâdâ polè kator. Ya صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ngèrèng Bang Joker dhimèn, tarèma nèka bâdâ telpon ghulâ. Èngghi, mè' bâdâ rekan-rekan, èngghi, èngghi, ya, torè, tarèma dhimèn telponnya. Mè' bâdâ polè, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra nèka? Dâri Kepora nèka. Èngghi, èngghi, ghânèka bâdâ rekan polè è bingkèng ajunan. Handle lu, Pak. Handle bârâmma, pas soro handle orèng ngossaghi kontèk soro handle. Anu, Pak Haji Faruk, mon padâ pendekar nèka jhâ' ghi' membantah. Wah, sampèyan la ko' nyarè masalah, mesti. Cè' ngoneng-ngoneng, ngoneng klakson. Ta' ngeddheng cè' kambu kanan, bi' andi' remma carana apa dâ' nèka. Mon neng kantong, ngèrèng lèngghi, ko'. Tapè ngelakson sambi santa'. Ta' pèghâ' sapèdana malè matèng. Sepèda, ghulâ nyellip jhâghung. Sampèyan bâdâ tanènan apa lako? Ngabâs tapè ta' ngècè' ngambu. È bâjâna apa, na'? Yâ, ghulâ. Nèka, nèka, to. Ca'an mon ghulâ ta' onèng, sampèyan mon lèbât kodhu bherri' onèng. Mè' pola, mè' nemmo tètè paka' napa? Adhu, empon, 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 ghi bilâ-bilâ pendhemma bân ghulâ. Lanjut, Kèr. Sampèyan ta' temmana anuan, lanjut. Pamaso'. Ghulâ standby. Ghi, pesawat ta' nèng andhâllaghi polana. Èngghi, longghu manis dhimèn ajunan. Mè' manabi bâdâ polè tan-tarètan sè aghâbungnga di pagi ini, ghântè. Masuk, Pak, masuk, Pak. Masuk, Pak. Sè ghi' buru, Pak. Mal barokah. Ada bel katanya mau ngangkat telepon, napa kèng berro' napa ta' onèng? Barokah cèddhâ', iyâ, bâdâ telpon ngenjuk loudspeaker ko apa? Can sè nyanyian kataowan. Loudspeaker cè' ko' cè' tao dhibi'. Sè bâdâ langkar, nyangka ghun pakaè ka kabâ'. Iyâ, cè' rèng lanang tèngghi, nah. Iyâ, padâ mèn sè onjuk. Kaghâbây alasan pas bhânar, è. Al-Barokah. Al-Barokah. Apa tadâ' sakalè, rè? Apa padâ apa katemu, rè? Oh, ya, aduh, kene matelpon ka Mola, lagi ke jaringan. Gantus. Biyan, mon ta' ngonjuk loudspeaker sè narèma telpon. Sè kamma ana ma' repot ghâllu. Nyarè ghânjhârân, kè. Nambâi ghânjhârân, kan ngala' corongan nambâi jhâlân, gitu. Khusus ajian, mungkin insyaallah nambâi ghânjhârân, gantos. Oke, ta' padâ mon orèng anu, ghu, napa polè bângkar ka kennengnganna sè apangajian, sajân bânnya'an polè. Èngghi kanto, Tuan. Saè, anu, lerres kanto, ghântè. Wah, tadâ' sakalè bâgiyân tèmor. Kèng padam, no? Padam mungkin kanto, kè. Tapi din Joker ma' odi'. Odi' din bangker. Tampuruan ghulâ odi' kènè' odi' napana. Èngghi kan odi' kènè' din, Bang. Èngghi, pon. Ghulâ, wa' pon kalèro narèma kala. Masa kalèro? Jhâ' ènggun nanya odi' ta' odi'. Èngghi, kodhing. Saka'dinto. Kodhing keluar. Al-Barokah, bâdâ sè maso' Al-Barokah. Èngghi, èngghi, tèghâl. Biyasana cèt ghi-paghi odi' ka'dinto usaha potel. Bang Juker, èngghi, èngghi, ngèrèng. Èbingkèng Yang Mulia Bang Faruk ngèrèng kator, polè. Sè maso', selamat pagi. Tadâ'. Tadâ' ka'dinto. Ngèrèng, selamat siang. Ma' posang, Bang Barokah. Selamat siang, selamat pagi. Assalamualaikum, bâi malè bânnya'an ghânjhârânna. Oke, jhâreng. Agar rame. Itu jadi bân-sarombân malè nyebbhul apa ngerasa salah, Barokah. Kan ètegghur, kan rame, pas ghânti. Selamat siang, selamat sore, selamat pagi. Ini tanya bânnya', assalamualaikum, bâi ngèrèng, udah sè maso' sanèka. Iya kan, mator sakalangkong itu. Diberi peringatan mator sakalangkong. Manabi ta' èpasala nga' ka'dinto kan ajunan sè tèmbhâi ta' jawab-jawab. Ka'dinto Al-Mukarram ghânti. Jhâ' bânnè rèng Bali. Ta' mon rèng Bali, selamat pagi. Mon usahakan, assalamualaikum. Dhilâ ngoca' selamat pagi, selamat siang, selamat sore. Jhâ' rèng ghi' ghu-lagghu. Èngghi, lerres ka'dinto. Èngghi, ini bânnè makam, sunnah ghi salamè. Kuburan udah dâjâ sunnah salamè. Napa polè rèng odi' ka'dinto. Wajib èjawab itu. Èngghi, kè. Èngghi, ngèrèng ajunan dhimèn, kè. Orèng kalowar, enten tadâ' orèng ajâwâb, jâwâb dhibi'. Èngghi, èngghi. Ngèrèng kaator polè, assalamualaikum. Assalamualaikum. Padâ mola jalur tèmor, biyasana rammè ka'dinto. Biyasana rammè ghântos. Ghânèka bâdâ rèng dâjâ ghânèka, tong-saltongan. Andrios. Muka seko lu sakè. Andri yang punya batang kulon pernah nyampe saya ka dâlem nèka. Gitu, lembân ma' padâ bânnya'an ca'èpon abdhina, ro aterraghi kejutan sambungè kabel. Begitu, èngghi Bang Andri. Assalamualaikum, Bang Andri. Aduh, bagaimana ini? Katon pas bâdâ pella' taon nambuwâ ka abdhina Bang Andri. Ngadu terus laju. Pas bagaimana ini? Nèser-nèser Bang Andri. Moka sekoel ini Bang Andri, bukan tidak dipanggil ya sampeyan. Kesulitan, jeng. Panarè'na bisa kan, tègè' saèna Bang Andri. Kadhi napa Bang Andri, mangkèn Bang Andri? Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam, èngghi. Andri, tambah dhimèn, kalau dengar, modulasi Al-Barokah yang punya aluk-kuluk Bang Andri, ya. Bukan sampèyan ta' ègil-panggil bân saya, Bang Andri, karena modulasinya Pak Tompa ini membawa angin topan itu, Bang Andri, dari Gua Judan. Di moneta standby, saporana Bang Andri. Ngoroso suara dâlem Bang Andri. Yang waalaikumsalam modulasina alhamdulillah saè. Saè nyampènya bagus ini. Ngèrèng waalaikumsalam, pasèra ka'dinto. Èngghi pola-pola cè' anu. Èngghi. Alfa, ghântè. Èngghi. Lembo' ka'dinto, Bang Dias ka'dinto, ghântè. Èngghi, ampon èmot terros mangkèn nèkè. Sanasa anyama Alfa, tetep pagghun ka Dias. Èngghi, Alfa, èngghi, lupa abdhina ka'dinto. Lupa abdhina. Waalaikumsalam nèka di bengkeng Bang Dias, ini modulasi bagus juga masuk. Cuman mangkèn dimèn. Itu Bang Dias, pola cek-ngecek kènto. Èngghi samporna modulasi nyampèn Bang Dias. Ngèrèng kator, mè' lam-nyalamna kènto ghântè. Bân tèghâl, iyâ, torè. Pamaso' dhimèn. Kok lagi anu, kènto. Ajâgâna santrè binè', kènto. Kator, Kè Albarokah. Standby. Baik, ghi, mon terros kalangkong. Modulasina saè, teptep Bang Dias, maso' ka Albarokah lokal ajunan Bang Dias. Jhâ' rèng peddhâng nèka mon lao'an nèka ghili. Ghilina jhâ' peddhâng adina mon lao'an abdhina ka'dinto. Èngghi standby. Ajunan ngèrèng è bengkeng Bang Dias, pasèra ghi' buru. Bânnè ta' nyampè', nyampè'. Waalaikumsalam. Abdan dari Gulu-Gulu Barat, standby monitor korek. Kan Gulu-Gulu Barat, pasèra ka'dinto? Abdan Gulu-Gulu Barat di selatannya Pak Kades, ya, di Togentos. Mangkèn dhimèn selatan Pak Kades. Èka emmen ghulâ pon-popon bânnya' è ghânèka. Gitu bânnya' pon-popon ghulâ Pak Kades talèsè' ghânèka. Ka'emman ta' kalèbun sampèyan, ka'emman Sambusri otabâ ka'emman Lè' Salaman, kadhi? Pak, è lao'an Pak Kades, mon sè dâjâ, mon sè è lao' toman dhibi', è timor rèjâ'na korek. Èngghi, èngghi. Gitu, kaulâ polana bâreng ghânèka bâdâ majhâdhi' tarèmora ghânèka. Tarèmora Pak Kades. Sèra asmana panjhennengngan? Gantos. Aslina Hamdan. Mon neng è udara, Afdan, ka'dinto ghâtè. Dal napa Paidal napa nèka? Manabi Paidal, è Porgim apolong sareng abdhina Bang Paidal, kan, Dek? Hamdan, ka'dinto ghâtè. Ki Hamdan, ki, ki, salam kenal, dhimèn. Mè' teppa' ka bâli saya ini, polana è Gulu Bârâ' molè kadhibâs ini ada majhâdhi' saya. Sampè' bâgiyân Ki Wakur, bâli saya itu bânnya'. Iyâ, iyâ, Bang Adal. Mangkèn dhimèn seputar. Ngangghuy antèn napa nèka, sampèyan? Ngangghuy super stick. Ta' andi' ghi' sè kabellè ka'dinto, tè. Oke, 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 salam ka Adi Pa'e, ghânèka bâdâ jhughân sè ngobu. Pak, ka Adi Pa'e, pemetek gambus. Gitu, pernah nyampè ka ghulâ, kopi darat di sini. Gitu, bâdâ sè ngobu juga. Hari ini pengajian pagi, ngorodhu' laju. Kèng-kèng pon standby, Abdan, Abdan. Al-Barokah ghulâ kalabân lao' lu'-ghulu', ghunong guduk-guduk. Standby panjhennengngan ngèrèng è bingkèng Abdan. Pasèra ka'dinto? Seputar manabi ka'dissa' cè' kanca sareng dân kaulâ. Cè' taona sè ka'dinto. Artèna di lao'na. Ka'dinto ghâtè, standby. Oke. Di lapir napa kanca ghulâ ghânèka? Ghuru ghulâ Jumo ghânèka. Ki Ruslan, kanca Sarbini sè bâdâ neng è kamma, ghuru. Jadi TNI, ghuru, kanca ghulâ dhimèn. È masa sakola ghi' osa neggu' peddhâng acaro ka malolo. Bân Suhdi. Èngghi, èngghi. Èngghi, ghântè. Èngghi, bâdâ nyano. Bâdâ ka'dimma. Bâli papan ka'dimma, Ji Sarbini ka'dissa ghi, ghâtè. Èngghi, lerres bâli papan. Orèngnga ghâghâ. Sè persis jhâ' saèng sampèyan onèng Bang Faruk, orèngnga ghâghâ perkasa. Gitu, jadi polisi, Pak. Gitu, è bâbâna Ghunong Cipajedân, jhâ' saèng apolong persis, Pak. Gitu, èngghi, èngghi, pon. Èngghi, Bang Abdal. Aduh, kanca ghulâ nèka Cidul Hayyi, Ci Halimi napa ghânèka seputar. Adhingghâl omor èngghi, ca'èpon bâri' ghâdhi. Èngghi, èngghi. Èngghi, adhingghâl omor ka'dinto. Ka'dinto. Oke, Ki Dul Hayy Jalime. Sadulur sareng Sayyidin. Mantan Kè Mashuda tinggal neng è Bali, tinggal omor. Juga satarètan itu. Kanca abdhina ka'dinto. Èngghi, sè tembhâi. Ngèrèng è bingkèng Bang Abdal, ngèrèng è Adren para ampon. Ampon 17 menit. 5, pokol 5 17 menit, kator. Assalamualaikum. Padâ mara kèng amolot sadhâjâ, kèng. Jalur rombi ya Telaga Lenteng. Ini seppè kantos. Kurang berapa menit, Al-Barokah? Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Napa, rèng anu nèka, AR rèng Sodor, Pasongsongan. Èngghi, Bang AR, selamat pagi. Jumpa dan ketemu lagi di frekuensi yang sama, 7371. Mudah-mudahan bawa barokah, Bang AR. Terus napa nèka? Kalebbengan Sodor, loppa'an ta' ètolès. Saè modulasina ajunan ka'dinto ghântè. Alhamdulillah, manabi saè ta' manyolitkan panjhennengngan, ya, Al-Barokah. Èngghi. Dan kaulâ, anu, jhâ' pagi arè li, ya. Puh, kaulâ makè corongan pampa', ya, Al-Barokah. Èngghi, abdhina ghi' ta' èonjhuk, ghi'. Ta' andi' kabâ' abdhina ka'dinto, ghi. Jhâ' sè andi' pèssè ghâro, sè terro bârâ' tèmor dâ' lao' maè pathek apa. Dhâddhi, perrèng ghi'. Tako' èpatoron patè' ka'dinto èghântong kan la' bân lagghu, ghi. Èngghi, nambâ ghânjhârân, co-koco bi' ca-kanca. Èngghi, kan sè kèng alasan ka'dinto. Ih, Bang Faruk. Onèng. Jhâ' bâdâ pakaèn ongghu, bâdâ tello' lèma' ongghu, èngghi parcajâ, Bang Faruk. Ka'dinto, èngghi, mè' lam-nyalam nèka ampon korang 10 mennit nèka ampon. Absen yang perlu istiqomah korang 10 mennit, ghântè. Ngèrèng kator, ngèrèng kator, mè' bâdâ rekan bhâdhi nyalamè panjhennengngan. Kator, tor sakalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Al-Mukarram èngghi. Mator sakalangkong bhângkèna, malam mandhâr ngèbâ barokah. Dinah sareng ajunan èngghi. Cè' seppèna mangkèn. Jalur tèmor dâ' sakalè. Ka'dinto ngèrèng è bingkèng AR, kator. Assalamualaikum. Adâ' ka'dinto. Ampon 5.20 mennit, para, èbâghi ka Indra atau Firman sareng dhân kaulâ. Ngèrèng. Assalamualaikum. Ya, seppèna. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Adâ' orèng, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ka'dimma ka'dinto? Pasèra ka'dinto ma' seppè ghântè? Ka'dinto dâri tang bhâtang namanya Memet. Kè Al-Barokah. Bang Memet bersama Al-Barokah èngghi saè modulasi ka'dinto. Nyampèna Bang Memet saè ka Al-Barokah ka'dinto. Bhâtang-bhâtang èngghi dâri jauhnya itu ka Al-Barokah lu-ghulu. Modulasinya pakai ponapa ka'dinto? Perangkat rig ponapa lingko ghântè? Anu nèka, 02N, Kè. Ghi kabâdâ'ân napa? Kaangghuy mengikuti 371 ka'dinto. Hati-hati. Oke. Èngghi Maluwap. Sè kaagunganna Maluwap ka kanto. Ghi 02N ghi. Anu. Pantes nyampen ka Al-Barokah antena mungkin pengarep napa vertikal kan, Dik? Vertikal ka'dinto, Kè. Sè ngadhek kassa' Gasden ganti. Oke. Oke, saèna ngènto, kayaknya lokal, kayaknya bagian lokal Lenteng maso' ka abdhina ngènto. Mè' lam-nyalamma ka'dinto Bang Memet, salaèn gabungan ka'dinto. Ngèrèng dilanjut dhimèn, Kè Al-Barokah. Sè namanya sè tang-bhâtang standby dulu. Oke. Èngghi Bang Memet, standby jhâ' kamma-kamma. Ampon para' nèka. Oh, nèka rèng ngebil kadhân ghulâ ampon. Ngèrèng dhimèn anu ghi' nèka rèng ngebil, Bang. Rèng ngebil tarèma ghi' dhimèn ghi. Dâ'remma Al-Barokah, ma' lako rammè telpon. Ta' tao pasarraghi ka sè kemma'an. Bang Memet, Mas. Jauh, kata nèka. Kebanyakan tidak mendengar ca-kanca sè dâri bârâ'. Ka'emma sampèyan, Bang Memet? Tang-bhâtang nèka, kodhu. Nèka pasèra? Cora' nga'-enga' ka modulasinya nèka ganti. Pola, ghulâ Faruk, orèng Pajudân. Oh, èngghi, Mas Faruk. Sè bâdâ neng daerah bârâ' Pajudân. Èngghi, kebanyakan ta' mendengar kaulâ, Mas Faruk, sè narèma ca-kanca. Terutama sè dâri Gending nèka. Demikian, kalau sè Mas Faruk jhughân saè nyampè ka tang-bhâtang ganti. Ka Mimit napa kèng bâdâ duwâ' Mimit? Sampèyan Mimit, mè' pola Mimit laèn. Sobung. Mon Madhurâ sobung Mimit. Wis bâdâ Mimit. Kèng mangkèn pon vakum kayaknya. Karè sèttong sè dâri tang-bhâtang ganti. Èngghi, èngghi Bang Mimit. Kontak nampaknya. Standby dhimèn. Ngèrèng pasèra sè akontak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, sè kontak. Faruk, ganti. Ghânèka nyoba dâri dhin biyan, Bang Mimit. Embisi dhin biyan. Ampon ètemmo jhâ' lèbât maso' tang pesawat, rajâ ghuwâ palèng, Bang Mimit. Cora' lekkan Lenteng ghânèka. Mas Faruk, dâri Lenteng cora'. Èngghi, jhâ' rèng tèng pasowaghi tandhâ. Anu ngakontak teppa'na sampèyan bhânta. Ngodiyaghi pesawat, jhâ' ranyèng, jhâ' tembus nèka. Tek iku. Èngghi biyasa mangkèn. Mungkin kan di kaulâ ta' mendengar, jadinya masuk. Mungkin lokalan Lenteng otabâna ka bârâ' Lenteng. Soalla kan sè kaulâ nèka jhughân jhâu, termasuk palèng tèmor ganti. Kènè' ghulâ mon ètongko'è, cèdhi ghulâ nèka mabâ. Pesawat nè' kènè' pagghun tembus. Sè ka'dinto sampèyan nè' kamma tang-bhâtang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaulâ nèng daerah seputaran pasar tang-bhâtang dâjâ, Mas Faruk. Di seputaran pasar Batang-Batang Daya. Semma' ka pasar nèka di tèmorra pasar Tang-Batang, kurang lebih 200 meter. Bâdâ salam, Mas Faruk, silakan direspon, standby. Oke, Mimit Kalangkong, mungkin daerah Ciasari. Oke, jhâ' mungkin sampèyan onèng, onèng bi' ghulâ. Oke, standby dhimèn ngèrèng. Assalamualaikum, waalaikumsalam, pasèra? Èngghi, dâri Prancak ka'dinto Asmaèpon Paku Bumi. Sè ka'dinto sareng ka'dimma ka'dinto ghântè? Faruk ka'dinto sè narèma. Sè ka'dinto Paku Bumi, rancang ghi. Saè ajunan ngèrèng mè' pola mau menyalami rekan. Silakan, bâdâ Bang Mimit, bâdâ Al-Barokah kèngkè, bâdâ telepon. Sè ka'dinto Paku Bumi, kaulâ standby. Èngghi, Mas Faruk. Èngghi. Abdhina langsung menuju Bang Memet tang bhâtang, mè' pola nyampè abdhina ghântè. Èngghi, èngghi nyampè. Oh, Paku Bumi. Ka'emma nèka Paku Bumi? Dâri ka'emmaèpon ghântè? Dâri Prancak. Sè ka'dinto Bang Memet, abdhina dâri Prancak. Kadhi ponapa nyampèna abdhina dâ' tang bhâtang, manabi dâri ajunan, ta' santa'an ka Prancak. Sè ka'dinto Bang Memet ghântè. Èngghi, Mas Paku Bumi sè dâri Prancak. Ka'dinto pakè HT 02N, Mas Paku Bumi. Tarèma ka'enjâ san, 55. Mas Faruk 57, kalau Mas Al-Barokah 59. Sè ka'dinto sekedar informasi Paku Bumi Prancak, ghântè. Apa tuh, ini kayak raja. Èngghi, èngghi Bang Memet. Èngghi kalangkong, coran bânnya' rekan Bang Memet. Abdhina andi' parlo nèka kalowar sakejjhâ', pas atorraghi ghâllu. Kalangkong tuh Bang Memet, tang bhâtang Prancak, standby, ghântè. Assalamualaikum. Èngghi, sawilkèpon Mas Paku Bumi sè bâdâ Prancak. Waalaikumsalam, silakan sementara mewakili. Bang Memet ghântè. Lerres ka'dinto, oke. Oke. Oh, èngghi. Abdhina è Rumbio Tèmor, perbatasan Karduluk, Gending. Sareng aka sè abdhina, anu, ta' was-ngarowos ka'dinto Bang Memet ghântè. Èngghi Mas Aka sè bâdâ Rumbio Tèmor. Mon sè panjhennengngan ka'dinto lowas masih sinyalnya. 60 tidak kedip Mas Aka yang dari Rumbio Timur ghântè. Korèk èngghi. Sè abdhina ka'dinto posisi neng è tèngghina ka'dinto. Tertinggi ka dâjâ ka'dinto mabâ, ka lao' mabâ ka'dinto. Terros ka Parenduan ka'dinto. Aèng panas. Insyaallah abdhina diuntungkan dari lokasi ka'dinto ghântè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Èngghi Mas Aka, lerres. Mungkin posisi menguntungkan pada tang bhâtang 60 dB saya terima di radio saya. Sebentar dulu, Mas Aka, dibantu dulu, Mas Aka. Soalnya saya jauh, tako' ta' ngèdhing ka sè kènè', sè kanca-kanca bagian Gending. Dibantu, Mas Aka. Korèk èngghi. Mon pajhât lakar parlo ka panjhennengngan ka'dinto. Ngèrèng maso' ta'? Mè' coba-coba pancaran ka Bang Memet di Batang-Batang ghântè. Terima kasih, Mas Aka. Begitu saya mau coba nyalamin Mas Mimit yang ada di Batang-Batang. Siapa tahu modulasi saya bisa dipantau di Batang-Batang begitu. Ghântè. Pasèra panjhennengngan, Beno? Asareng Virgo, kan. Langsung saya panggil Mas Mimit, ya. Mas Mimit bisa dengar modulasi saya? Ghântè. Iya, iya, Mas. Mas Virgo dengar, Mas Virgo. Kayaknya dari anu ini, sering monitor juga Mas Virgo. Daerah Ganding juga. Ayo, terdengar Mas Virgo. Saya terima 5 dan 3 kalau Mas Virgo ini. Di radio saya di batang-batang Mas Virgo ganti. Iya, betul itu. Saya di seputaran Al-Karawi di Ganding. Begitu Mas Mimit. Juga salam sama Haji Faruk yang ada di Payudan sana. Terima kasih Mas Mimit kalau sudah dengar dengan baik modulasi saya. Biar sebentar aja perjumpaan karena banyak rekan di belakang, kapan-kapan bisa disambung lagi. Salam kenal begitu aja untuk Mas Mimit bersama Virgo yang ada di seputaran Al-Karawi, seputar Ganding. Iya, Mas. Salam kenal balik untuk Mas Virgo yang ada di daerah Prakan, Karai. Sama kalau sinyal sama Mas Faruk. 5 dan 3 saya terima di batang-batang. Monggo dikembalikan. Terima kasih. Standby. Ya, terima kasih Mas Aka atau Mas Haji Faruk yang menghandle frekuensi. Dipersilakan di sini dua rekan standby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas Virgo. Waalaikumsalam. Pak Haji Faruk Karimah. Waalaikum. Èngghi ngèrèng anu absen, ampon dâpa' ajunan absen Bang Aka. Ghulâ monitor. Absen kadâ' ghulâ. Karè ta' patè anu ka'dinto, Pak Haji. Ta' patè kennal ka modulasina ca-kanca. Ka Mas Virgo ka'dinto kanca kona pon kaloppaè ghi' buru ènto ghântè. Kaloppa'an jhâreng-jhâreng Mas Hendel. Cè' Firman, coba Firman nolok, Firman. Firman polana ghi' anu. Mè' pola bâdâ Al-Barokah telpon, jâ. Sè ka'dinto Bang Aka mon sè panjhennengngan ampon. Bânnè ghun 65 din, Bang. 68. Korè, jâ' lako. Firman, Bang Indra, Kè Al-Barokah, ghântè. Bang Firman, Mas Indra, Kè Al-Barokah, ghântè. Èkabâgiyâna Bang Firman nongkona mangkèn, kapan nèka pon lèbât-lèbât ghântè. Anu, Bang Firman palèng bâdâ onjhângan molotan pagi ka'dissa'. Tèngghâl panjhennengngan ka'dinto, Kè. Mari ta' seppè, Kè. Absen, abdhina, anu, amonitor, Kè. Abdhina ka'dinto kènè' èpa'-kompa' karo tong duwâ' dhân ghulâ, cè'. Ta' patè apa jhughân ka'dinto, kanca-kanca. Manabi sè kaagunganna panjhennengngan cè' powasa ka'dinto. Tèngghâl ngèrèng. Dhimèn kèng cè' powasa ka'dinto sè ajunan. Posisi menguntungkan gendhuran ka'dinto ghântè. Bang Firman, ka'dimma ghi' Mas Indra nèka? Ma' pas masa' andi' onjhânganna bhâreng ka'dinto? Ghi' cè' rèng semma' ghi nèka. Kemungkinan ka'dinto ollè abdhina ghi' ta' ngala' corongan nèka ghi. Ghi' ta' ngala' corongan ghi' ata' ranta nèka. Pas doktor ghi' pas matè bâri' bâu. Ghi' bukka, mokka anu ghi', mokka doktor, parèngna kipas è lowar ka'dinto. Ngèrèng dhimèn ajunan bâkkèlèn ka'dinto. Bukan kèng anu, sèttèn ghulâ nèka èpa'-tompa' karo, ya. Wèt ngacowèt, plèteran dâri jhâbâ. Lanjut, Bang Aka, agar apa ya, aman, 371. Kator standby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bang Firman, ampon bâdâ, ngèrèng èlanjut, Bang. Assalamualaikum. Sè ampon sèttè mengendalikan mulai tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi hari ini, di hari Minggu, tanggal 8 November 2020, kita bisa berjumpa kembali di acara rutinan tiap pagi, Absensi Pagi Kolia 371. 15 menit ke depan, frekuensi ini kita pergunakan untuk acara Absensi Pagi. Silakan satu persatu, kalau ada yang kedabling bisa mengulang. Dipersilakan, standby. Pertama, Mas Aka yang ada di Rombia, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng sè laèn sè bhâdhi gabung ya, Tore. Pak Tomo bergabung, Pak Tomo bergabung di Karai. Saya masuk, Jaka Manting, Jaka standby. Assalamualaikum, Bang Firman, Pajudhan masuk. Assalamualaikum, Dua Labu masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Jaka sè bâdâ è Mending, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Faruk sè bâdâ è Nengger, Pajudhan, Lu'-Gulu'. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Amar sè bâdâ è Gending, Dua Labu, ngèrèng standby. Bingkingnya Pak Amar, ya, Tore. Assalamualaikum, Opelan bergabung, standby. Gabungan baru-baru ikutan, standby. Pak Tomo bergabung, standby. Rukuna Penang ikutan, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lembung Bârâ' bâdâ Bang Toyib yang tak pulang-pulang tiga Lebaran, mator sakalangkong, ngèrèng standby Bang Toyib. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ciwiro sè bâdâ Pasar Lenteng. Alhamdulillah, èghu-lagghu sa'at mangkèn ghi' parèngè sempat tantona mengikuti Kolia 371. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hosen. Sareng Mbak Melati sè bâdâ è Ru-Bâru, mator sakalangkong atas absensièpon. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Toto sè bâdâ è Pajudhan, Jalagan Penang, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkingnya Pak Toto, ya, Tore. Assalamualaikum, dari ikutan standby. Kami Timur bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Iqbal sareng Mbak Bunga sè bâdâ Lenteng Bârâ'. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Mamas sè bâdâ laona Makam Jena, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Ngèrèng sè laèn. Assalamualaikum, Opelan bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangantian Talaga ghântè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Obelan sè selalu aktif tiap pagi mengikuti Kolia 371, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Pangantian sè bâdâ Talaga Gending. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkingnya Bang Pangantian, ya, Tore. Pak Tomo bergabung. Assalamualaikum, Bang Firman, Masjid Al Karawi bergabung. Dan Gulu-Gulu Barat. Mo, Tomo. Hai. Sè terakhir mengulang èngghi, mungkin ca-kanca bisa bâkto, ka'dinto kènè'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Tomo sè bâdâ è Laon Al Karawi, mator sakalangkong, Bang Tomo, sè siap selalu memancarkan Kolia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Ferry Arbania, sè bâdâ Al Karawi, Mandala, Saya selalu siap dengan pemancar FM-èpon. Mator sakalangkong, Mas Ferry, ngèrèng standby. Sè kènè' pasèra ka'dinto, ghi' bhuru mengulang. Assalamualaikum. Bung Koneng, ikutan standby. Assalamualaikum. Kalabbangan Bârâ' Ru-Bâru, ikutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Bang Sultan yang ada di utara Plang Opet, Lenteng Timur, mator sakalangkong. Bang Sultan, abit ta' mangghi. Mantèran èparèngana sehat sadhâjâ keluarga. Amin. Juga terpantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bung Koneng sè bâdâ è Sobu' Karai. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Juga è Karai bâdâ Bang Hambali. Saya selalu aktif tiap pagi mengikuti Kaulia 371. Sè bâdâ è Karai, ngèrèng standby. Juga terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Abi Saif. Sè bâdâ è Kalabbangan, jhughân sareng rekanèpon Bang Musafir, sè bâdâ è Sogian, sè ta' pernah live, selalu Sogi, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Abi Saif, ya, tarè. Assalamualaikum. Kang Santri Lu'-Kulu' bergabung. Jhughânan membantu yang kecil tadi. Afdan Gulu'-Gulu' juga bergabung katanya. Begitu. Assalamualaikum. Indra Saud. Assalamualaikum. Yang terakhir, waalaikumsalam, mengulang. Èngghi, mator sakalangkong, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Santri, sè bâdâ è Lu'-Gulu', jhughân Kang Santri mewakili Bang Afdan, sè bâdâ è Lu'-Gulu', ngèrèng standby, mator sakalangkong, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pinter Saud, sè bâdâ è Limbung Bârâ'. Alhamdulillah, lori ampon tapangghi, mator sakalangkong. Ngèrèng standby, Pinter Saud. Bingkèngnga Pinter Saud, sè salam, waalaikumsalam, pasèra ka'dinto. Assalamualaikum, 76 bergabung, standby. Ka'dinto bhurung dua-dua. Mengulang, mengulang, pasèra ka'dinto. 76 bergabung, standby. Hai. Mungkin dâ' bisa bhântèngghi, ka'dinto abhâreng dâ-duwâ'. Ngèrèng sè laèn sè bhâdhi bergabung, ya, tarè. Assalamualaikum, dari Bang Sinol Bâta'an Bârâ' bergabung, kator polè. Pasèra sè kator polè? Bang Sinol Bâta'an Bârâ' ka'dinto bergabung. Ganti. Ka'dinto 76. Warahmatullahi wabarakatuh. Jeffrey sama keluarga juga mewakili Pak Blangkon yang di Saroki, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong Bang Sinol. Sè bâdâ rombiyâ ponapa ghulu-ghulu? Napa Bâta'al? Yang standby dhimèn, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Jeffrey. Sè bâdâ è Bâbâlân, sè selalu aktif memancarkan Kaulia 371 melalui pengeras suara, jhughân mewakili Bang Blangkon. Sè bâdâ Saroki, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Jeffrey, ya, tarè. 76 bergabung, standby. Janggu bergabung, 84 bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Mat Dasu, sè bâdâ è Sobu' Karai, mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Halili Muhyiddin, sè bâdâ è Masjid Anyar, Cangkreng Geger, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kè Janggu. Sè bâdâ è Rombiyâ Tèmor, mator sakalangkong atas gabungannèpon, sè selalu aktif tiap pagi mengikuti Kaulia 3. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Kè Janggu. Mat Kali bergabung, Bang Firman. Mewakili 76 sareng 84, Bang Firman. Oi, co'-oyan dâri ghellâ'. 76 sareng 84. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Farid sè bâdâ pas Pellon Talaga ngèrèng standby, jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Indra sè bâdâ Lenteng Bârâ' ngèrèng standby, jhughân 76 Pak Mat Desu, ngghi. Mator sakalangkong, Pak Mat Desu ngèrèng standby. Bingkinga Bang Indra ya, terè. Assalamualaikum, Bang. Assalamualaikum, selamat pagi. Bergabung, lanjut standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto sè bilâ pora mangorang. Terpantau Bang Mustami sareng Mustamia sè bâdâ Lenteng è bârâ'na pasar, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Virgo sè bâdâ è Karai, tèngkina. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân sè bilâ pora, ponapa Bang Barbie? Bang Zen, bilâ pora bârâ' begitu. Èngghi, mator sakalangkong, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Zen. Sè jurgen bengkel. Mator sakalangkong. Kore. Standby. Bingkinga Bang Zen. Bâkto korang 2 menit. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Indra, Kajong Garai bergabung, standby. Assalamualaikum, Bung Gabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabellunna Mas Kacong Garai mangolang ka'dinto. Pasèra. Terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Kacong Garai sè bâdâ è Karai, ngèrèng standby jhughân sè Bung Gabung pasèra ka'dinto. Sè sabellun Kacong Garai, pasèra. Assalamualaikum, abadan kalau kedengaran Bung Gabung langsung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Mas Abadan, ngèrèng standby. Bingkinga Mas Abadan ya, Dor. Assalamualaikum, Bang Zainul Batal Bârâ' bergabung langsung. Assalamualaikum, Mister Robert Batal Barat. Roger. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Bang Zainul kalèmpon sebbhut, sè bâdâ Batal, ngèrèng standby. Jhughân Mister Robert sè bâdâ Batal Bârâ', ampon bergabung, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bâkto korang samennit, ya, Tore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Mas Ivan di Rumbia Timur. Abu Nawas, Roger. Ivan di Rumbia Timur bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pancung, sareng Mbak Lingling sè bâdâ è Kolor, Kota Sumenep, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân Mas Abu Nawas sè bâdâ è Gending, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Ivan sè bâdâ è Rumbia Timur, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Alhamdulillah, ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon, ngèrèng sadhâjâna langsung standby. Insyaallah manabi bâdâ kèdhi, insyaallah lagghu' bisa bâgi polè. Dâ' ka sadhâjâ rekan-rekan, nyo'ona sapora sabellunna manabi bâdâ sè ta' kapantau otabâ cècèr. Ka'dinto mènangka keterbatasan perangkat bhâdhân kaulâ. Nyo'ona sapora sabellunna langsung standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 Mari, Pak. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahad. Al-fardis samad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad abdihi wa rasulihin nabiyyil mufaddalil musyarrafil muayyad, fahuwa hamidun wa mahmudun wa Ahmadu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ma raka'a raki'un wa sajad. Asbahna wa asbahal mulku lillah. Wa amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin, wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabah, wa khairal masa'i, wa khairal qada'i, wa khairal qadar. Wa na'udzubika min syarris sabahi wa syarril masa'i wa syarril qada' wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha, wa awsatahu najaha, wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa wa amalan saliha wa farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik, wansyur 'alaina min rahmatik, wamnun 'alaina bil hifdzi wal fahm. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabahu wa ibti'adah. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi 'ata'ik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, salata abdin qallat hilatuhu, wa rasulullahi wasilatuhu, wa anta laha ya ilahi, wa likulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fihi, bisirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qouliyah 371, insyaallah sadhâjâna sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Wabil akhas sadhâjâ para ulama, kiai, makaè, kiai haji, guru ngajhi, sadhâjâna para ustad, ibu nyai, jhughân para ustadzah sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong sè soddhi nètènè Qouliyah 371, è arè samangkèn, lerressa neng è tangghâl 8, bulân 11, 2020. Sadhâjâna, dhân kaulâ ngatorraghi sanget bânnya' mator sakalangkong. Ca-kanca tor jhughân tan-tarètan sè istiqomah setiap pagi aparèng bhântowanèpon kaangghuy memperluas pancaran Qouliyah 371 sè pancar ulang melalui banyak frekuensi. Saè frekuensi 2 meteran atau frekuensi sè laèn, termasuk frekuensièpon FM radio, otabâna sè mengikuti panjhennengngan sadhâjâ melalui internet lèbât aplikasi Santerios. Sè dâ' ka sadhâjâna operator-operatorèpon, dhân kaulâ ngatorraghi sanget rajâ mator sakalangkong. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala aktif bhâi sadhâjâna. Mandhâr-mandhâr sareng Ghustè Allah parèngana kajembhârân, èparèngana jhughân kabhunga'an, èparèngana kaberkadhân dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Jhughân sè mamancar luaskan langsung melalui pengeras-pengeras suara sè dipancar ulang melalui masjid, musala, pesantren. Jhughân è po'-compo' bâng-sèbâng. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi sanget rajâna mator sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, moghâ-moghâ sadhâjâna ta' sen-busenna. Sakalèyan jhughân mandhâr moghâ sabbhârâ. Tor jhughân mandhâr parèngana tambâ'ân kasalameddhân, tambâ'ân kabhâjhrâ'ân, tambâ'ân kaberkadhân dâri dhunnya kantos jhughân dâ' ka akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâpa' polè dâ' pagi mangkèn ka'dinto. Kalabân sami-sami parèngè kasèhatan, parèngè kasèhatan sè saèngghâna dhân kaulâ bisa aghi-pangghi sanaosa lèbât frekuensi, kalabân bisa mangghi'i hikmah sè saè, hikmah sè bhâghus, lèbât parantara Qouliyah 371 ka'dinto. Sè ka'dimma Qouliyah 371 ka'dinto ta' lepas tor ta' pernah ambuwi, ta' pernah lastarèyaghi. Tetep salalu èajhâkaghi tello' ajhâghân penting. Terutama ngèrèng mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah. Mabânnya'a adzikir dâ' ka Allah. Mabânnya'a adzikir ka Allah. Sampè' manabi dhân kaulâ dâri istiqomana jhughân sekaligus bânnya'na dzikir, mangghi'i rasa tennangnga, rasa amanna atè kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ kèngènga partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân dhân kaulâ dâri Qouliyah 371 ngajhâk polè kaangghuy maongghu asokkor dâ' ka Allah. Karna nè'mat sè ta' ghâ'-pegghâ' dâ' dhân kaulâ sadhâjâ. Dhâr moghâ nè'matta tambâ'ânna. Dhâr moghâ-moghâ nè'matta èparèngana barokah. Amin ya rabbal alamin. Jhughânan èajhâk polè ka sè nomer tello', kaangghuy malerres tor mateppa' pola tèngka kaodi'ân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, lebbi-lebbi mateppa'a, mabhendherrâ, malerressa, ngabdi tor ato'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ketiga-tiganya ka'ènto èjhâghi tadâ' laèn tujuannya, tujuèpon tadâ' laèn, satu, kèngènga ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sè dâlem kabâdâ'ân sehat, mandhâr-mandhâr teptep èparènga sehat sè barokah. Sè dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr-mandhâr songkanna dhuli èangka' sareng Ghustè Allah. Dhuli abâli polè ka kasehatanna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ghi sè senneng ngajhi, dhâr-mandhâr dhâddhiyâ ahli ilmi. Dhâr-mandhâr sadhâjâna dhâddhiyâ ahli èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Tan-tarètan sadhâjâ pencinta pendengar Qouliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Manabi nèng è arè mangkèn, pagi mangkèn, sambhunganna Qouliyah 371 dâri arè-arè sè sabellunna, pagghun ta' leppas bâdâ nèng è dâlem parjhâlânan kaulâ bân panjhennengngan dâri tello' ajhâghân ghellâ' ka'issa'. Karna dâri tello' ajhâghân kasebbhut, pentingnga adhâsarèn manossa dâ' ka sadhâjâna. Karna sè èarep tadâ' laèn dâri sadhâjâ, dhân kaulâ sadhâjâ para kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhi ponapa sè dhâddhiyâ molja è ajunan Allah. Bânnè molja can manossa, tapè molja mongghu Allah. Sayyidina, Sayyiduna, Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an, panèka adhâbu. Dhâbuèpon, "Al-ibadu tsalatsu asnafin." Kabulâ-kabulâna Allah panèka ca'èpon bâdâ tello' bârna. "Likulli sinfin tsalatsu alamatin yu'rafuna biha." Dâri di antaranya ketiga bârna kasebbhut, panèka mempunyai tiga tandhâ, tiga simbol, tiga alamat, tiga tetenger, yu'rafuna, sè padâ èkaonèngè kabbhi ibad, biha, kalabân tello' tetenger nèka. Sè èatorraghina nèka tadâ' laèn, dhân kaulâ sadhâjâ kabulâna Allah. Sè nyata-nyata ampon la dhâddhi kapastèyan nèka. Selaku hamba Allah harus mengabdi kepada Allah. Kebenaran neng dalam pengabdian itu nanti sè kaulâ bân panjhennengngan kodhu yurus, yurus lèbât kamma, yurus kalabân pangaonèngan aghâma, yurus kalabân peraturan-peraturan aghâma. Dhâddhi, kabulâna Allah nèka bâdâ macem tello'. Dâri di antarana tello' macem panèka, tong-sèttongnga jhughân bâdâ tello' tatenger. Kadhi ponapa, tan-tarètan sadhâjâ, bârna-bârnana kabulâ-kabulâna Allah, bârna-bârnana pangabdi'na manossa dâ' ka Allah, bârna-bârnana pangabdi'na kabulâna Allah dâ' ka Allah. Sè partama, sinfun ya'budunallah ala sabilil khaufi. Partama, bârnana kabulâna Allah, bârnana pangabdi dâ' ka Allah, bârnana manossa sè ngabdi dâ' ka Allah. Panèka bârna sè partama, ya'budunallaha, panèka sadhâjâ ngabdi dâ' ka Allah, ato'at abhâktè dâ' ka Allah, ala sabilil khaufi, ngabdina attas jhâlân tako'. Ngabdina attas jhâlân tako'. Di sabâgiyân dhâri tello' bârna nèka, aibadana tor abhâktèna kèng karna tako' ka sèksana Allah. Tako' ka sèksana Allah. Sè asolat tako' èsèksa sareng Allah. Sè apasa tako' èsèksa sareng Allah. Jadi tidak boleh tidak, tidak boleh tidak. Harus. Pangabhâktèyan nèka kodhu jhâlânaghi. Harusan nèka. Coma ghi' pangabdhina ghi' cem-macem. Bâdâ kabulâna Allah sè ngabdi tor ngabulâ dâ' ka Allah. Pangabdhina nèka èlakonè karna tako' ka sèksana Allah. Karna tako' ka sèksana Allah. Sè manabi ètanya'aghi, "Bâ'na solat?" "Iyâ, solat." "Ma' solat?" "Tako' èsèksa sareng Allah." Iyâ, hal pastè nèka, ma', jhâ' rèng ghi' maksodda ghi' sè tako' èsèksa bi' Allah, mon la kaulâ bân panjhennengngan èparènta dhâri parènta-parènta sè kodhu èlakonè, sè wajib èlakonè. Maksodda ghi' fardhu-fardhuna Allah. Ghi' fardhu-fardhuna Allah. Kadhi ghi' fardhu solat, fardhu solat sè lèma bâkto. Fardhu solat sè lèma bâkto. Kabulâna Allah dhâri kalompo' dhâri bârna sè partama, bâdâ sè ngabdi ka Allah lèbât solat. Sè ngabdi ka Allah lèbât powasana bulân Ramadan. Ngabdina ka Allah lèbât Dhâddhi bilâ èkèr-pèkkèr ghi, ma', bâgi bâ'-abâ'ân sè nèngkè' pangaonèngan ta' ghi. Dhâddhi mon ngabdi Pangèran tako' èsèksa. Wong nyamana orèng tako' tantona ghi' lako bâdâ ngal-bângalna. Nyamana orèng tako' lako bâdâ ngal-bângalna. Bâdâ ngal-bângalna. Ghi sè bângal ghi, iyâ sè pas adhingghâl ta' alakowaghi ongghu manabi koca' tako' ka sèksa panèka pas bisa èlang, bisa èlang katako'an nèka. Kadhâng biyasana ghi tako' mon èlang nèka karna bâ' mangghi'i napa sè? Nabi mangghi'i kajembhârân pola. Mangghi'i kajembhârân atau bâ' mangghi'i napa, rak-pèrak pola. Bisa jadi tan-tarètan sadhâjâ èlang rasa katako'an ghellâ' karna bâdâ sè èkahajat. Karna bâdâ sè èkahajat ta' tekka. Sakadimma mon hajat sè ta' tekka nèka kodhu tekka. Nèka biyasa nampo maèlangan jhughân ka katako'an-katako'an. Mon peddhâng tako' èsèksa bi' Allah, karna ampon èlang katako'an dâ' sèksaan nèka, bisa jadi solat, bisa jadi puasa, bisa jadi zakat, bisa jadi haji, bisa jadi, ya, yang sè èkawajibaghi nèka lho. Hal sè èwajibaghi sareng Ghustè Allah, panèka bisa ètinggal nèka. Bisa ètinggal. Bisa ètinggal nèka. Ghi sal-pasal la, ma'. Atinggal-atinggal sè fardhu nèka karna jhât ta' andi' kasakkenan, modella ta' andi' kasakkenan. Ta' andi' kasakkenan. Mè' ta' andi' kasakkenan, wong. Jhâ' rèng bâdâ sè sunnah-sunnah ta' èlakonè. Bâdâ sè sunnah ta' èlakonè. Ghâmpang solat èdina'aghi, ghâmpang solat ta' èlakonè, ghâmpang. Pokokna sè du-fardu nè ta' èlakonè, karna leppes, ah. Tor èlang rasa tako' nè. Ghi can sè ghellâ' ro karna nangghi'i senneng, mangghi'i libur, mangghi'i libur, mangghi'i senneng, mangghi'i nga-bhunga. Coma hal panèka ta' kodhu terjadi, Ma'. Kadhi ponapa kabhunga'an sè dâtengnga? Kadhi napa dâtengnga kabhunga'an? Kadhi napa dâtengnga kajembhârân? Lebbi-lebbi dâtengnga kesibukan-kesibukan. Sè nyambi mon neng dâlem kesibukan bâdâ sesuatu yang diharapkan apa itu sesuatu sè èkahajâtin, mon harus dhâddhi tekka hajât. Mon harus dhâddhi tekka hajât. Dhâddhi pas bisa nyimpang nèka. Bisa ta' andi', pas ta' andi' kakowadhân. Ta' andi' kakowadhân neng dâlem iman. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Ghi bânnya' terjadi, Ma'. Kadhâddhiyânna ro pas, kadhâddhiyânna ro jhât pola buktè. Ghi. Teppa'an senneng along-polong, kadhâng lagi. Teppa'an senneng along-polong sakanca'an. Dungngèng sana-sini, berita sana-sini. Carèta, sanemmona, Ma'. Kadhâng tao jhâ' bâdâ panggilan solat nèka ta' èkèn-tèkèn panggilan solat. Kadhâng bâdâ, napa nyamana, kadhâng bâdâ panggilan solat nèka ta' èkèn-tèkèn panggilan solat. Wal iyadzu billah. Dan mandhâr kaulâ bân panjhennengngan èraksa'a sareng Ghustè Allah. Kalabân selalu èparèngè pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kita torè pabânnya' adzikir, paongghu asokkor, torè adhebbhi sadhâjâ parkarana, dhâri pola tèngkana sampè' dâ' ka ngalakonè parènta-parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Pangajiân pagi mangkèn nè, kaulâ teppa' èserrang katondo, Pak. Teppa' èserrang katondo. Ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi bânnya' buktèna nèka, pon. Kan kaulâ bân sampèyan nèka kalemahanna ta' nèng bâdâ ro-terro. Kaulâ kabbhi nèka sapa bhâi la, ta' nèng bâdâ ro-terro. Mon ta' kellar nahan dhâri apa sè èkaterrowèn, jhât empo pas bângal ka Pangèran. Bângal ka Pangèran. Pas bângal arocè, bângal ta' jujur ka Pangèran, bângal alècèk ka Pangèran, bângal khianat ka Pangèran. Bângal èngghi nèka, adhinggallaghi. Sè ènggun alakon kèng karna tako' jhâ' ghellâ'. Alakona abhuktèna ka Allah kèng karna tako', abhâjângnga kèng karna tako', bân sadhâjâ bârna-bârnana ibadana sè lakar wajib, terutama karna alakona karna kèng tako', jâ' nè. Alakon karna kèng tako'. Dhâddhi mon dâteng bângal è sa'at panèka, tamaso' ghi' kabângalan è sa'at abâ' andi' hajat. Mon dhâri ponapa sè èkahajat, kodhu tekka. Oh. Èngghi mon hajat-hajat bhâghus. Hajat-hajat bhâghus sè jhât nyambi abhâkta, nyambi ko. Sè jhât lakar abhâkta tor nyambi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, kadhi ponapa sè bisa tettep dhâddhi orèng sè tako' nèka. Dhâddhi parlo pangowadhân bân panyampurna'an iman nèka parlo, Ma'. Karna imanna nè mon ta' samporna, imanna mon ta' kowat, nèka makè bâdâ acara bhâghus along-polong nèka ta' entar, Pa'. Makè bâdâ bhâghus, makè bâdâ bhâghus, bâdâ pangajiân, nèka ta' entar nèka. Nah, mon orèng katotop, ya. Dhâddhi nyandhet-nyandhet nè'-konè'. Nyandhet-nyandhet nè'-konè'. Bâ, polè rowa sèng la bâdâ ghâbây apa rowa? Buh, pokokna la, ya Allah, rintangan dâ' bâ'-abâ'na nèka pas ghâmpang padâteng nè, Ma'. Ma' pas kaulâ bân panjhennengngan sèng teppa' kabâgiyânna dâri sè èparènta, pas berrâ' sè alakon. Dâri bun ka'emmana kasala'an kaulâ bân panjhennengngan nèka dâ' ka Allah. Dâri bun ka'emmana, dâri bun ka'emmana salana kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Pas kodhu èuji, kodhu ècoba, kodhu èuji, kodhu ècoba kaulâ bân panjhennengngan kalabân hal nèka. Èngghi. Kadhâng atatolong dâ' tatangghâ, sè tatangghâ nèka bâdâ ghâbây, ompama. Padahal kadhâng-kadhâng ghi' sè èkasibuk nèka bânnè dhin dhibi', Ma'. Sè èkasibuk bânnè dhin dhibi' kèng jhughân noro' atatolong. Can dhibi' nyarè ghânjhârân nèko. Atatolong nyarè ghânjhârân. Padahal mowangè sè fardhu ta' èlakonè. Nyarè ghânjhârân aghâbây dhusa, nyarè ghânjhârân aghâbây dhusa, sè ta' mendhâng ghânjhârânna, Ma'. Nah, maksudnya abâ' alako bhâghus, alako bhâghus, abâ' bhuto ghânjhârân lagi lho. Abâ' bhuto ghânjhârân. Lèbât alalakon-lalakon sè bhâghus. Termasuk ghi' atatolong nèka lho. Tapè adhingghâl kaulâ bân panjhennengngan ka fardhuna Allah. Adhingghâl, la nèka nyamana ta' sekkenna karna tadâ' panyekken neng dâlem abâ'. È antarana kaulâ bân panjhennengngan andi' panyekken tadâ' laèn ghi' al-akhlakul karimah, akhlak sè molja nèka. Akhlak sè molja nèka. Dhâddhi, sinfun ya'budunallaha ala sabilil khauf. Sabârna dhâri kabulâna Allah sè tello' kasebbhut, ya'buduna, arè padâ ngabdi kabbhi dâ' ka Allah. Ya'budunallaha, arè padâ ngabdi kabbhi dâ' ka Allah, ala sabilil khauf, atas ngabdina karana atas alasan tako', ya. Tako' min adzabillahi, dhâri sèksana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farrij 'alal muslimin. Ènjhât ngaghudhâ ongghu, ma' mon ro-terro, mon ta' tekka, yâ. Mon ro-terro, mon ta' tekka. Padahal apa dhâri sè èkaterroè ta' harus tekka. Pa-apa kabbhi dhâri sè èkaterroè ta' kodhu tekka. Terutama ajâgâ tako' sè èkaterroè teppa' ka sè haram. Sèttong. Nomer duwâ', tako' teppa' ka sè syubhat. Syubhat atau haram nèka lagi sanèka, pon. Atau sè èkaterroè nyata-nyata sè calakar di luar batas, di luar batas addhuna bi' abâ', di luar batas addhuna bi' abâ'. Di luar batas addhuna bi' abâ'. Buh, ta' neng ro'-toro'aghi. Ta' neng ro'-toro'aghi pangaterro-pangaterro. Nèka nyambi salsalun wa salbutun bhâghun. Nyambi salsal. Dhâddhi bânnè ghun coma apa? Bânnè ghun coma hal sè èkaterrowè nèka ta' patot, ta' wajar, ta' pantes, maksud. Bân polè tan-tarètan sadhâjâ, ngaterrowè, ngaingini hal sè la jelas pon la ta' cocok ka abâ', la ta' pantas dâ' ka abâ'. Nèka bagian daripada napa, ghi, bagian dari hal-hal sè ta' ghuna, dari hal-hal sè ta' ghuna. Maso' dâ' ka hal-hal sè ta' ghuna nèka. Sè tadâ' manfaat, terro apa manfaat? Ghun berkeinginan, berkeinginan, sè sampè' keinginanna nè madâteng kabângalan, kabângalan dâ' ka Ghustè Allah. Sampè' dâri ponapa sè èparènta'aghi Allah nè ta' èlakonè. Sampè' sè èparènta'aghi Allah nèka ta' èlakonè. Dhing la apo'-tompo', apo'-tompo', apo'-tompo' kasala'anna, dhing la apo'-tompo' kakalèrowanna. Dhâddhi dâlem pèkkèr, wah, ta' nyaman, wah. Dâlem pèkkèr, apa dâ' remma ghi ma' salbut, roh, salbut. Candheng mangkèn apa istilahna? Stres. Bânnè stres, galau. Ca' galau, wah. Ghânèka pon lagi sek-sek, roh, katon la sek-sek. Dhâddhi mon èajhâkaghi kaangghuy adzikir sè bânnya', can ghi. Pon la ta' gemmar adzikir. Dhâddhi pon tadâ' kagemmârân mokto adzikir nèka, padahal dzikir nèka bânnè okoran gemmar, kan? Okoran itu perintah, kan? Dzikir nèka bânnè urusan gemmar-gemmar ta' gemmar. Dzikir nèka okoran kaulâ selaku hamba Allah, orèng mukmin èparènta sareng Allah kaangghuy adzikir bânnya' dâ' ka Allah. Sè dhâggi', ya jelas pastè bâdâ hikmana. Pangèran ro-nyoro masa macalaka kaulâ bân sampèyan, Pangèran ro-nyoro masa zalim ka kaulâ bân sampèyan, makè la ro-soro ka sèjjhât lakar ta' setel ka abâ' ro, ta' cocok ka abâ' ro. Kan bâdâ kadhâng ta' cocokna, tel ta' setelna, ya nyaman la. Huh, ya Allah, bânnya' dhusa, bânnya' sala, bânnya' kalèro. Sompek è dâlem pèkkèranna, ta' nemmo teppa' tojjhuwânna. Sompek è dâlem pèkkèranna, ta' nemmo teppa' tojjhuwânna. Sabâb bânnya' kalopotanna dâri macem kalakowanna. Sabâb bânnya' kalopotanna dâri macem kalakowanna. Ya Allah. Jhâ' sè pas nyambi polè jâ' ghi' ma', abâ' bâdâ rèng ngajhâri, abâ' bâdâ rèng ngajhâri, bâdâ rèng abulângè, bâdâ rèng molang ka abâ', bâdâ rèng morok ka abâ', bâdâ rèng sè nonton dhâddhi sè bhender ka abâ'. Ènjhân ta' ngala' dâ' nèka. Pas ta' ngala'. Okoranna pas urusan tel-setel malolo. Jhâ' ta' setel apa dâri sè èpakonnaghi, padahal sè dhâddhi papakon nèka kan dâri Allah. Nah, sabâ' kor-ngokor sanèka. Abâ' pas kor-ngokor sanèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhât sapanèka èpangghina bânnya' kagagalan, kagagalanna kaulâ bân panjhennengngan salaku hambana Allah. Sè ca'èpon manabi kita hamba Allah kodhu mengabdi kepada Allah sendiri. Kan model dhâsar odi' nèka. Jhât bânnya' gagal karena nèka, jhât. Sè kahèran, sè kahèran polè iyâ, Mak. Sè kahèran, ghunong-ghunong la jhât, ghunong-ghunong la jhât rajâ ongghu cobâ'ân-cobâ'ân nèka. Mangkana jhâ' lopotè torè. Sarè èlmo nèka. Jhâ' lopotè. Sèng la teppa' abâ' kodhu nèro', apa abâ' kodhu noro', noro' kasibukna orèng laèn. Abâ' modella kodhu noro' kasibukna orèng laèn. Termasuk bâdâ tatangghâ andi' ghâbây, yâ. Bâdâ tatangghâ andi' ghâbây, abâ' mostè atatolong ka tatangghâ nèka ta' ghi, Bang? Padahal itu kan bânnè parlona abâ', ghun abâ' entara tatolong, nyarè kabhâghusân maksud. Tapè èngghi nèka, ngabâlâ ka sè dhâbu ghellâ' rowa. Nèng abâ' sè ngabdi rè bân arè nèng ghun coma tako' èsèksa bi' Pangèran. Sabila ampon bâdâ hal sè madâteng bângal ka abâ'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala. La, di antara nèka, ma' ghi, mon bâdâ ca'an kabulâna Pangèran sè ngabulâ, ngajhâlânnaghi parènta-parèntana Pangèran, ngajhâlânnaghi parènta-parèntana Allah. Nèka kèng karana tako' èsèksa bi' Allah, la nèka bâdâ tandhâna, yâ, Ma', bâdâ tandhâna. Bâdâ tandhâna. Dâremma torana orèng, dâremma tandhâna orèng sè mon ngabdhina ka Allah kèng karana tako' èsèksa Allah. Nah, nèka tandhâna bâdâ tello', yâ. Pertama, yastahqiru nafsahu. Yastahqiru nafsahu. Mèlang-mèlangèna nafsahu dâ' ka abâ'na sè orèng nèka. Dhâddhi, muncul ghi, muncul sanèka wasanan. Dhâddhi, ya, alhamdulillah, rang ghi. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Engko' coma ghi ta' sekken nèka, konan. Ya, tèmbhâng bân ta' alako kan ghi ma'. Dhâddhi, maskè la kèng karana kèng tako' èsèksa bân samacem, ya kodhu lakonè la, jhâ' bhârâng wajib. Dhâddhi, nang ngèna ka abâ'na. Dhâddhi, ya, abâ'na nèka pangrasa. Abâ'na nèka pangrasa. Mon nèng è dâlem abâ'na nèka, napa ghi? Tadâ' hal sè seddheng nèng è dâlem abâ'na. Dhâddhi, tandhâna nèng è abâ' nèka merasakan ta' andi' seddheng nèka, ta' andi' seddheng. Andi' atè serba salah, selalu serba salah. Selalu serba salah. Selalu serba salah. Pas sè nomer dua, wa yastaqillu hasanatihi. Pas sè nomer dua, tadâ' laèn selalu ngapangrasa'aghi bahwa napa sè èlakonè bhâghus rowa apangrasa sakonè' nè. Apangrasa sakonè'. Pas sedangkan kajhubâ'na wa yastaksiru sayyi'atih, bân selalu apangrasa mon abâ'na nèka bânnya' kasala'an-kasala'an dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, masa iyâ kaulâ bân panjhennengngan bisa muncul sanèka dhimma? Sè nèng abâ' nè kèng karana tako' ka sèksana Allah. Kèng karana tako' ka sèksana Allah. Dhâddhi, kèng karana tako' nè kan bâdâ ngal-bângalanna, ta' ngghi? Kèng karana tako' kan bâdâ ngal-bângalanna. Coma mon sanajjhân la kaulâ bân panjhennengngan mangabdhina ato'at dâ' ka Ghustè Allah, abhâktèna dâ' ka Ghustè Allah, kèng karana tako' sèksana Allah, asalkan bâdâ tora-tora bhâghus, tandhâ-tandhâ bhâghus, akadhi sè èsebbhuttaghi tello' nèka, wala Ya, maksodda sambi ajâgâ-jâgâ la. Sambi ajâgâ-jâgâ. Ta' pa-rapa mungkin karena tako' ka sèksana Allah, sè bhender kita tetep menjaga apa sè èlakonè itu, apa sè èlakonè itu sesuai kalabân èlmona sini, apa sè èlakonè sesuai kalabân pangaonènganna. Nah, ghi sanèka. Kodhu sanèka nèka, Pak. Pola nèka pas muncul nèka tandhâ-tandhâ sè sanèka. Abâ'na marasa èna, katon ta' andi' seddheng neng è dâlem abâ' nè. Padâna bân rowa dhâbu, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa ala naril jahimi, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Nga' rowa model lagi. Bâ'na èpamaso'a ka sowarghâ, mator ka Pangèran, "Dhu, ma' dhân kaulâ èpamaso' ka sowarghâ, Pangèran, jhâ' rèng dhân kaulâ rajâ sala, rajâ dhusa, dhân kaulâ ta' adhu maso' ka sowarghâna ajunan." Iyâ, iyâ, mon la ta' adhu maso' ka sowarghâ, pas adhu dâ' emma jhâ' rèng jhâ' polè tojjhuna. Kan kodhu duwâ' tojjhuna nè. Tojjhuna manossa odi' sè bhâkal abâli ka Pangèran kan duwâ' tojjhuwân. Imma sowarghâ, imma naraka, imma naraka, imma sowarghâ. Dhâggi' è sa'at kaulâ bân panjhennengngan andi' bâgiyân ka sowarghâ, ngoca' ta' adhu abâ'na maso' ka sowarghâ. Arapa? Yâ, polana bânnya' sala tantana, Ma'. Polana bânnya' kalèro tantana. Dhing la ta' adhu maso' sowarghâ, èmaso'aghi ka naraka. Pangoca' ta' bângal maso' ka naraka. Tako', can. Arapa? Panas polana naraka. Lah nèka model sanèka. Iyâ bhâghus, Ma'. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan sè ngabdi ka Allah karna tako' sèksana Allah. Nèka paksa'aghi tetep nèka paksa'aghi. Jhâlânaghi. Karena kan kita napa, Ma'? Kita punya, ya, kemauan lah, kemauan sè inti. Dari hal abâ' aibâdâ nèka, mon karna tako' ka sèksana Allah, tetep èjhâlânaghi, pada akhirnya terro andi'â kellas, andi' ongghâ'ân maksudnya, andi' ongghâ'ân, andi' kellas maksudnya. Napa kellas sè saterrossa sè kèra-kèra èparèngaghi Allah ka kaulâ bân panjhennengngan? Ki, sè penting nèka tello' tandhâ nèka ghâllu bâdâ, tello' tandhâ nèka bâdâ. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan betul-betul ngabdi ka Allah karna tako' ka sèksana Allah, ya walaupun sawakto bâdâ ngal-bângalanna, can sè ghellâ' ampon marè conto'aghi, coma kadhi ponapa sè tetep èjhâlânaghi hal nèka, sè pas dhâggi' bisa kaulâ bân panjhennengngan bâdâ alamah, bâdâ tandhâ-tandhâ, tandhâ-tandhâ kabhâghusân, tandhâ-tandhâ kabhâghusân nèng kaulâ bân panjhennengngan. Pertama, ghini ka ta' nemmo seddhengnga abâ' nè. Maso' ka sowarghâ, katon ta' adhu ta' ghi. Maso' ka sowarghâ, katon ta' adhu polana bânnya' abâ' bânnya' sala. Maso' ka sowarghâ, katon ta' adhu polana abâ' bânnya' sala. Tapè mon ta' maso' ka sowarghâ, paling è dimma, Pa'? Ka naraka. Dhâddhi maso'aghi ka naraka. Arassa pora, Ma'. Arassa pora maso' ka naraka. Ma' arassa pora. Iyâ ta' kellar kapanasan naraka. Dhâddhi, model bâdâ nèng tengnga-tengnga sanèka lè. Ya, Bu, ya, sanèka, pon. Alhamdulillah, ya. Andi' pegangan nyamana ghi. Bâdâ peganganna maksudnya. Sa kaulâ bân panjhennengngan ngabdi ka Pangèran sampè' tadâ' kakhusyu'an, tadâ' kakhusyu'an, tadâ' konsentrasi, tadâ' tojjhuwân sè hakikat model lagi kèng pagghun paking aibâdâ ta' temmo jhâ' dâ' remma. Iyâ, pas ta' ètemmo tandhâna jhâ' tandhâna apa nèka? Ta' ètemmo tandhâna jhâ' tandhâna apa? Iyâ, ta' ètemmo, Ma'. Dhâddhi, kaangghuy nyarè kellas kasèttèngghiyân, kaangghuy nyarè kellas kakelanjutanna. Iyâ, ta' nemmo, Pa'. Ta' nemmo. Ta' mangghi, ta? Ta' mangghi. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngartè ghi kan sampèyan? Iyâ, pagghun ngartè, la. Mon la cè' Madhurâ nè, Ma'. Apa ngajhiyân ka kaulâ nè, mon la ta' ngartè, kan cè' budhu. Ghâjâ', Ma'. Iki ngongghuwân, Ma'. La cè' Madhurâ ngajhi, la. La cè' Madhurâ ngajhi, ghi' koca' ta' ngartè. Kan cè' budhu sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad, mandhâr-mandhâr kabudhu'na kaulâ bân panjhennengngan dhuli paèlang kalabân tettep kita, tettep ghân kamma kaulâ bân panjhennengngan laghi èpasadar sareng Ghustè Allah. Tettep èlmo nèka dhâddhi cocon poko' nèng dâlem kaodi'ân. La, mon la tanpa èlmo jhâ' atal-bintal odi', mon tanpa èlmo jhâ' atal-bintal odi'. Bânnè jhâ' atal-bintal, jhâ' atal-bintal, jhâ' jâ-rajâ ghuli la. Mon ta' andi' èlmo, jhâ' jâ-rajâ ghuli. Karena apa? Karena setiap ghulina dipantau, kan. Bâdâ pemantau, kan. Jadi jhâ' rajâ ghuli. Kita mon Kita mon orèng bhudhu, kaulâ bân panjhennengngan mon bhudhu, ta' tao ka hokom aghâma. Mon ta' tao ka hokom aghâma, jhâ' jâ-rajâ ghuli. Mon jâ-rajâ ghuli, setiap ghulina kan bâdâ pantau, kan èpantau abâ' nèka, ghuli-ghulina abâ' nèka kan èpantau, bâdâ pamantau. Nah, sedangkan pantauannya ma' kaulâ bân panjhennengngan sè korang èlmo, korang pangaonèngan aghâma, setiap gerak-gerikin ghuli-ghulina pastè selalu mengarah ka sala, selalu mengarah ka kalopodhân. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Himbauan nèka, himbauan. Himbauan kepada yang bodoh-bodoh, kepada yang kurang ngerti, kepada sè ta' ngerti, bânnya' ka peraturan-peraturan aghâma, jhâ' segghu bessek, jhâ' jâ-rajâ ghuli. Mè' ghulina selalu napa, tor-tabentor ka sè sala. Èpantau, bâdâ pamantau apa? Allahumma shalli ala Muhammad. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Sompekka dâlem pèkkèran, ta' nemmo teppa'na tojjhuwân. Sompek è dâlem pèkkèran, ta' nemmo teppa'na tojjhuwân. Sabâb bânnya'na kalopotan dâri macemma kalakowan, ya Allah. Ghi pas bhâghus-bhâghus polè. Ghi bhâghus-bhâghus polè. Dhâddhi mon abâ' nèka ma' apa ngrasa kabhâghusân nèka sakonè' ghi ma' bânnya' kasala'an. Insyaallah orèng sè apa ngrasa kadhiyâ nèka. Yâ, mè' pola pèndhâ-pèndhâ bhâghus hubungan bân orèng la. Mon bhâghus hubungan bân Allah kan ngèjhâ duwâ'-duwâ'ân abâ' bân Allah bân Pangèran ta' ènggi, ma'? Tadâ' rèng tao, ro. Sèng la hubungan bân manossa bâ nèka bâ bânnya' nyambi sala, ma'. Hubungan bân manossa bânnya' ghâbây sala maksodda. Ghi maksodda ghi. Yâ, bâ. Ghi' biyasa sentimen bân orèng laèn, ghi' biyasa asokeran. Asokeran ta' nyapa. Asokeran bân orèng laèn ta' nyapa. Amosowan tamaso' ghi'. Naudzubillah, naudzubillah min dzalik. Dhâddhi, Arebbhâ ghi' insyaallah salamet, Ma'. Arebbhâ ghi' salamet. Orèng-orèng sè ngabdi ka Allah kèng karna tako' èsèksa Allah. Daripada orèng sè ta' ngabdi, kencet. Ta' osa kacator polè, orèng sè jhâ' ta' ngabdi, ma' kan kèng karna abâ'na ghun ta' ngatorraghi jhâ' mon bângal ka Pangèran, kan saèngghâ. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan torè angghuy sakonè' tatakrama ka Pangèran. Angghuy sakonè' tatakrama ka Allah. Yâ, èsoro ngangghuy, dhâggi' èsoro ngangghuy bânnya'. Masa' tatakrama yâ pokok ngangghuy sakonè' bhâi. Rèng sè mabânnya' jhâ' ta' bisa. Jhâ' ta' bisa mèkkèrè, mèkkèrè kaulâ bân sampèyan atatakrama ka Pangèran kosè bânnya'. Wong sakonè' jhâ' ta' ngangghuy. Wong sakonè' jhâ' ta' ngangghuy. Dhâddhi, yâ makè nè' sakonè' la angghuy la. Yâ, nè' sakonè' nyarè abâsan bhâghus, dah. Sopan, roh. Sopan. Masa' iyâ koca' rèng Islam pagghun bâr-lebbâr pandâ'? Koca' rèng Islam bâr-lebbâr pandâ'. Èpaghenna la patao ka aurat, roh. Orèng lakè' alebbârân pandâ' nèka ma' hokomma haram. Haram. Pas dhâddhi kabiyasaan. Dhâri mana dhâddhi kabiyasaan? Kan sampèyan dhibi' pastè tao. Rèng lakè' nèka aoratta dhâri bujel ka to'ot. Ghânèka. Dhâddhi mon ta' dâpa' angghuy notobhi èntot, Ghânèka, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Bân polè nè'-sakonè' sè lagghu korban pajhâng koca' rèng sè iman, yâ sè sopan la. Sè sopan. Karena kasopanan nèka masa' dilihat bi' kita manossa, mon manossa nèka kan can lumrah, ma'. Lumrah abhângkang. Kaprah abhângkang, can bâdâ nèng è naghârâ kamma, ko. È Amerika, napa è kamma-kamma. Mon can bâdâ kampong jhât abhângkang kabbhi. Iyâ, mon la jhât padâ, ma'. Iyâ, pojhur dissa' bânnè ghâlângnga orèng Islam. Masa' orèng Islam bân ora abhângkang, kèya makè lumrah. Sakonè' bânnya' makè can manossa nèka tadâ' masalah apa. Masa' abâ' nèka èpantao manossa, na? Masa' abâ' nèka èyurus manossa, na? Masa' abâ' nèka èoladhi manossa, na? Sè nèng èoladhi sè aghâbây abâ', sè nyèpta abâ'. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pangabdi-pangabdina Allah, jhâlân ngabdina kèng karna tako' èsèksa Allah. Dina la. Nah, sè pentèng kaulâ bân panjhennengngan alakonè nèka. Sampè' mon tandhâ-tandhâ sè tello' nèka dâteng. Pertama, tadâ' seddheng nèng dâlem abâ'. Maso' ka sowarghâ, tadhu. Maso' dhâddhi la miqdar. La miqdar laha. Dhâddhi la miqdar. Dhâddhi tadâ' okoran laha kan iyâ sè bâ'-abâ' nèka. Tadâ' seddheng, maè maso'aghin ka sowarghâ, ta' patot, karna abâ' bânnya' sala. Maso'aghin ka naraka, ta' kellar, karna naraka panas. Dhâddhi, la, insyaallah nè, insyaallah. Insyaallah, pokokna dâri masih bisa dâteng nè, mon pas sajân ta' dâteng, ma' sajân bângal dhâggi' rè. Sajân bângal dhâggi', dâteng bângal dhâggi', jân sara nèka bângal dhâggi', èlang katako'anna. Dhâddhi kodhu padâ dâteng nè. Dhâddhi tandhâ-tandhâ tello' nè sè bisa muncul nèng dâlem abâ'. Karna nè, napa, Ma'? Kennèng koca'aghi sè palèng bânnya' nèka, Cè'. Dhâddhi, ca'èpon manabi bâdâ tello', bâdâ tello' bârna kabulâ-kabulâna Allah sè ngabdi dâ' ka Ghustè Allah. Sè partama nèka sè umum, la. Sè partama nèka sè umum, coma kita berusaha kalabân sajân atambâna andi' pangaonèngan-pangaonèngan aghâma. Ya, nyarè ongghâ'ân, Ma', nyarè kellas sè tèngghiyân, lo maksodda. Masa' pas sè molè lambâ' pas ghun nompa' sepèda pancal malolo, Ma'? Pas ta' nompa' sepèda motor sènè. Nèka la maksod. Kellar sè lako ngerjân sampèyan bân polè, jân apa sè dâpa' polè? Jud-lanjutan ta' ghellem dâpa' ka sènè. Sè nyarè sè di attasan. Nah, kaangghuy mencapai kita ka kellas sè nomer 2, kan tello' bârnanya. Jadi kellas, jadi ketiga-tiga warna orèng sè ngabdi ka Ghustè Allah nèka berkelas maksodda. Jadi sè partama kellas awam. Dâ' remma kellas awam ghânèka ya'budunallah ala sabilil khauf min adzabillah. Ala sabilil khauf min adzabillah. Ala sabilil khauf min adzabillahi ta'ala. Jadi ibadahna kèng karna tako' èsèksa bi' Allah. Dhâddhi, ghân muncul abâ' terro ghânjhârân ta' patè paddhâng. Ghân abâ' jhâng terro ghânjhârân, ta' patè paddhâng. Apaddhângan tako', apaddhângan tako' èsèksa. Jadi, tetep kita istiqomahkan. Jadi, mungkin lah, karena enca'an ghun gara-gara tako' ka Pangèran, tako' ka sèksana Pangèran, abâ' sè ibadah. Ya, dina lah. Ya, tèmbhâng mon ta' tako' sakalè ka Pangèran. Andi' artè bâ bângal. Ghâmpang adhingghâl, dhingghâl, adhingghâl, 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 rèpot sakonè', èmo' sakonè'. Can sè ghellâ' bâdâ katerrowan, bâ ta' tekka. Ada kemauan, bâ ta' tekka. Harus tekka, harus tekka. Ghi' nyambi sajân tamba malarat, ya. Sè pas bisa dâteng tandhâ-tandhâ tello', yastahqiru nafsahu wa yastaqillu hasanat wa yastaksiru sayyi'at. Jhâ' rè ghân andi' pèkkèran bhâi ghi' mator ka Pangèran, "Dhu, Pangèran, abdhina ngabdi ka ajunan. Tatapè pangabdhiyân abdhina ka'ènto ghi' lako bâdâ acampor kal-cengkal, Pangèran. Ta' gennana, sè jelas ta' gennana dân kaulâ ngabdi. Ta' sesuai kalabân tuntunan manabi ajunan makon Kanjeng Nabi mateppa' dân kaulâ kalabân ibadah sopajâ ta' pot-lopot. Bânnè ta' dâteng pateppa'na Kanjeng Nabi, bânnè ta' dâteng bulângnga Kanjeng Nabi, dâpa' bulângnga Kanjeng Nabi, kèng dân kaulâ ta' atoro'." Tibâ dâ' remma dân kaulâ sè èpaso'aghi neng ka sowarghâ, todus, Pangèran. Todus dân kaulâ sè maso' ka sowarghâ, Pangèran. Rajâ dhusa ka ajunan abdhina, Pangèran, rajâ dhusa. Ha. Terros, mon bâ'na pas ta' endâ' maso' ka sowarghâ, bâ'na neng è dimma, Pa'? Neng naraka, iyâ? Dhu, jhughân bhunten, Pangèran. Naraka panas. Paya orèng rè. Èsabâ è dimma can Pangèran? Neng è dimma, Pa', èko? Neng è bun ghi' emma dhika. Dhika neng è bun ghi' emma. Kèng cita-citana napè dhika, ente ko? Cita-citana napè dhika? Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè pas paddhângnga polè ta' napa ghi. Apangrasana abâ' dâri kabhâghusân nèka sakonè', Ma'. Pendhânan nè. Dhâddhi mon abâ' apangrasana andi' kabhâghusân sakonè' kan, insyaallah tao bânnya'an kabhâghusân nèka èkabhuto neng dâlem kaodi'ân. Apalagi nambâi, sala nambâi, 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 nambâi. Berusahalah. Coma èngghi, kaulâ bân sampèyan jhâ' pas dâpa' aca'-lonca', aca'-lonca' karep dhibi'. Kalabân can bân nyarè bhâghus tapè tadâ' èlmona, Ma'. Karè aca'-lonca' kon dhâggi'. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Dhâbuna sapa rèya? Dhâbuna kitab Zubad. Nah, dhâbuna kitab Zubad. Din Ibnu Ruslan. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu. Orèng sè ngibâdâ ka Allah tatapè tadâ' èlmona. Ya a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amalla kabbhi ta' ètarèma. Mardudatun, ètolak bân Pangèran. La tuqbalu, artèna ta' ètarèma bi' Pangèran. Di parlo neng è dâlem abâ' nèka ngarassa'aghi, nèkattaghi bahwa kabhâghusân-kabhâghusân sè bâdâ neng è dâlem abâ' nèka sakonè', sanèka sakonè'. Kabhâghusân sè bâdâ neng abâ' nèka sakonè'. Ya, kajhubâ'ân nèka sè bânnya', kajhubâ'ân sè bânnya'. Tandhâ sakadi nèka sè èpangghi kaulâ bân panjhennengngan mon ca'an ngabdhina Pangèran kèng karna tako' ka sèksana Pangèran. Kaulâ bân panjhennengngan ngakonè sampèyan, sampèyan mè' ibâdâna kadhi napa? Tojjhuna ibâdâna sampèyan kadhi napa? Puh, kaulâ tako' ka sèksana Pangèran. Tapè tandhâ sè tello' nèka tadâ' muncul. Ca'an abhâktè ka Pangèran mon karna tako' sèksana Pangèran. Abhâktè ka Allah karna tako' ka sèksana Allah. Tapè tandhâ sè tatello' nèka ta' dâteng, ta' muncul. Itu bohong, loh, bohong. Bohong. Dâremma? Bânnè kèng karna tako' ka sèksana Allah. Jhâ' tadâ' karna tako' ka sèksana Allah. Bârâmma? Ya, seghut èna'-dina'aghi ibâdâna. Seghut èna'-dina'aghi ibâdâna. Seghut ta' èlakonè. Sibuk sakonè', sibuk sakonè', sibuk ini, sibuk itu, sibuk ini, sibuk itu. Lebbi-lebbi ka karakter sè bâdâ. Otabâ kalabân profesina sè bâdâ. Sè pakajuwân sibuk kalabân ngurusi kaju, èdina'aghi ibâdâ. Sè ta' ghellem bâdâ muncul tandhâ-tandhâ sè tello' nèka, muncul lakar betul-betul ibâdâ ka Pangèran, walaupun kèng karna tako' ka sèksana Pangèran, pagghun muncul nèka sè tello' nèka. Nèng è abâ' rowa ta' osa kabâlâ ka orèng, Ma'. Karna kaulâ nè maksa'aghi kadhi nèka sopajâ sampèyan paham bân ngartè. Setiap kaulâ bân panjhennengngan mengabdi kepada Allah, kalabân jhâlân sè kadhi kasebbhut karna tako' sè ka sèksana Allah, munculkah kira-kira neng è antara kaulâ bân panjhennengngan tandhâ-tandhâ sè tello' nèka, bhunten? Èkabâlâ nèka kan rahmat, nah, èkabâlâ nèka kan kabellâsan nèka. Kabellâsan dâri Pangèran bahwa ibadahna kaulâ bân panjhennengngan ampon la andi' kellas, maksudnya, walaupun kellasnya kellas, ya, kellas umum lah, kellas umum. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ah. Oh, beto' temo. Oh, beto' lèbât iki. Moga-moga dhâddhi manfaat, moga-moga dhâddhi barokah. Dhâddhi, ghi, koreksi diri lah. Koreksi diri. Dhâddhi, kadhi napa ghi kaulâ bân panjhennengngan sè bisa nèngghu kabâdâ'ânna abâ' nèka la. Nèngghu kabâdâ'ânna abâ' nè, jhâ' lakar ngabdi ka Allah. Alasan ngabdina kèng karna tako' èsèksa Allah. Ongghuwân, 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 ongghuwân. Tèngghu pas, tandhâ sè tello' nèka bâdâ napa enten? Ta' seddhengnga abâ' odi' neng-ennengnga è dimma? Tong. Duwâ', apangrasana abâ' dâri sè kabhâghusân, dâri kabhâghusân sakonè', justru apangrasa abâ' bânnya' neng è kasala'an, neng kasala'an dâ' ka Ghustè Allah. Munculkah tanda ketiga-tiganya simbol atau tora tandhâ nèka na' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan? Napa bhunten? Ghi, mon tadâ' sih, mon tadâ', berarti sampèyan nèka bohong, ngoca' ibadah kèng karna tako' èsèksa Allah, mè' bânnè. Mè' jhâ' lakar sampèyan tako' ka orèng. Tako' ka orèng. Tako' èkacaca mon sampèyan mon ta' èkennalè ta' abhâjâng. Tako' èkacaca sampèyan mon ta' èkennalè ta' asowasa. Tako' èkacaca sampèyan. Nah, arowa lebbi berrâ' polè. Adâ' ta' bhâkal muncul tandhâ-tandhâ sè tello' nèka. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Ampon dhimèn. Saka'dinto sè bisa sèttong kaulâ sampayaghi. Moga-moga dhâddhi aghuna tor dhâddhi manfaat. Tor jhughân moga-moga hari mangkèn andi'â ponapa? Ya, kèngèng keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala mon lebih baik daripada yang kemarin. Untuk napa? Bekal kaulâ bân panjhennengngan hari esok. Manawi esok lebih sukses polè, andi' nilai polè bahwa yang hari esok akan lebih baik daripada yang hari sekarang. Allahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak. Wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna wa zawjatana wa auladana minas salihin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma kfina syarradh dhalimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Èpaènga' rè bân arè, èjhâk-ajhâk ta' rè-marè, nyarè sè wajib èsarè, tèngka bhâghus ma' abhuktè. Paham dâ' ka sè èsarè, sabâb pabersèna atè, paddhâng èlmo sè nèra'è, dâ' parènta èbhâktè'è. Atamba sekkenna talè, ngampel ta' ècot-locotè, persatuan sanget soccè, karna èlmo sè nalè'è. Ontong bânnya' orèng soleh sè andi' bellâssa atè. Ontong bânnya' orèng soleh sè andi' bellâssa atè. Dâ' ka sè bhudhu mèkkèrè, kosong atè èessè'è, sajân terrang ngatè-ngatè, alaksana'aghi bhâktè, sètan napso jhâ' torotè. 371 sarè. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul, kalakong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dinggo, dinggo. Waalaikumsalam. Ding, ding. Anu, sènga', sènga', sandel, sandel. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandal, sandal, sandal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Duh, sandal, sandal, jhâ' tetta', jhâ' tetta'. Jhâ' thok-sothokan, jhâ' thok-sothokan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sandal taporop, sandal taporop, sandal taporop. Warahmatullahi wabarakatuh. Jung, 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 jung. Lepen aja. Thank you, Pak. Abâlâ ka ghâdhâng cè' jemara cè' sowara. Mè' kerran topan kènè'. Punten. Mon è bâdiyân kaulâ neng dhibi' kerranna, Pak. Ami, sowara jemara cè'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kerranna nè kènè'. Pelestarian lontong, lontong. Lontong patè. Bânnè topa', lon. Mon bâdiyân nèka asaèng sareng topa' bhâlâghung. Ca'na sè orèng kona kassa' mara jilbab, yâ, Ndi'? Toghun, toghun angèn, dah satta'. Gorè'. Sambil menikmati angin sepoi-sepoi lagi ini ya, Pak. Alè kènè' kopi anu, Bang. È pinggir tèmor, Bang. Makana rencana kan menikmati angin sepoi-sepoi, ro kan? Oh. Oke. Pinggir tèmor, ento. È kamma bhâi, Pak Ghâdhâng, è kamma bhâi, Pak Ghâdhâng. Sè pentèng ta' nè'-kènè', Pak Ghâdhâng. Tako' sowara ghun kosè ngajirbak, angèn ngasurut. Sepoi-sepoi ghun sè nikmatin, tadâ' apa. Insyaallah, insyaallah, insyaallah. Sè pentèng kopi, Pak. Ah, majân nyorot, Dang. Bo, mon kopi lengkap. Kèng-kèrèman sè dâri kolor nèka. Kopi jahannam sobung. Itu pancung juga. Buh, malem lebur, Pak, yo. Penampakan-penampakan. Rame ra cocon banget. Tuh, ini kan mon pas penampakan cocok nang daerah ini. Begitu bisa nang senengan apa Aladin ya itu. Pokoknya lebur anu video nang jenengan ya, Pak. Waduh, lebur mon anu. Napa areng-sareng kassa'. Sambi apa lampu? Oke, jauh, Bang. Para 700, sekitar 700 atau 600 meteran. Oh, èngghi bhender. Tapè ta' anu, ta' cellot, bhunten, nè. Kan, ta' ojhân, kèng anu, toron ongghâ toron, Bang. Lorong, toron cora, ongghâ cora. Mobil èsabâ' anu, Pak. Oh, èpatoro' kono, rèng. Èpatoro' kono, rèng. Aduh, daerah kemma, Pak? Daerah napa, maso' Tanodung, napa maso' Berkas, Berkas. Di Berkas nèka kaulâ sè tao neng dhisa kamma, Kak. Ah, ghânèka sekali-sekali encong pas padârâ, Pak. Padâ 2 kilo ghânèka, Pak. Kaulâ mangkèn bâdâ undangan, tapè tadâ' solan nèka, tadâ' telpon, tadâ', mangkèn pas entar, pas tadâ' apa. Nèka kaulâ mon bânnya' kadhâddhiyân, kaulâ lambâ', lambâ' na pon tambah bânnya' na, ghi' pernah na. Itu pernah kaulâ ghi, Bang. Mancong. Kaulâ èonjhâng seseorang, kan, karena kaulâ ta' bisa bâri'. Karena bâri'. Nèka bâdâ acara, dhâddhi ta' ponapa makè jam kedua. Oke. Ongghuwân. Ghi, sènga' dhâggi' ghulâ pas ta' nemmo orèng, bhunten. Nah. Pon. Apa? Sini. Sini. Pon dâri jam pertama ghulâ bâng selesai. La, ru kabhuru. Entar ka jam sè kedua. Sè napa sè jam kedua, pas temmo orèng asapowan è tanèyan. Salamet orèng ghânèka. Èngghi. Èngghi, kadhi napa èngghi, Pak? Kèng ontong bâri' sè nèser kassa' ghâdhân ghân telponna sè, anu, sè nyabâkan èngghi, Pak? Èngghi, nyabâkan ghulâ èngghi bocor kèng teppa' rèng temmen kassa', Pak. Nyabâkan cè', anu, mon kajin pangajiân ghulâ cè' orèng, anu, orèng lebur maksudnya, lebur. Yantos maksudnya. Kadhâng orèng sè ngonjhâng kèya sala, Bang. Èpajhâuwâ kèyaè jhât sè onjhâng jam sekian, kok orèng padâ ngadâ' tako' dâtengngan kèyaè, ko' ca'-oca'. Kadhâng orèng ngantos. Itu sè orèng bhâreng terros ngantos jhât ta' nyaman ongghu. Ongghu, nè. Mungkin ghulâ jhâ' ngarassa'aghi. Kan mungkin sampèyan ghi, iyâ kan, gitu. Èngghi. Èngghi, ènto. Begitu cara sobung kopina panjhennengngan. Adâ', ghi, Bang. Jeneng molaè ghellâ', ghi, molaè sobbhu, jhât ta' ghi, ta' arassa napa, Bang. Molaè solat sobbhu, ghellâ' sobbhu, ghi, adzan, loh. Jhât terro apa, cawe, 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 terros, ghi, terros ka nèka, Bang. Adâ', ghi, Bang. Nèka pon la dâteng. Sè urusan dârât nèka, sè urusan sè ka undangan nèka tadâ', ta' ghulâ bâdâ telpon. Sapa telpon, eh? Eh? Sapa telpon? Tarèma. Tanya'aghi sapa. Nèka pon la dâri undangan marè sè ngonjhâng. Ka kasar, Bang. Acara mangkèn, mon tolos, nè. Dâri Kecamatan Gulu-Gulu ka bârâ'. Setelah di timurnya Ki Fakhri, setelah di timurnya Ki Fakhri, wah, naik ke Gunung Kalau, wah, naik, wuh, tèngghi, wah. Mbah RBO bâdâ neng ghânèka, Bang. Wuh, ajâbâ, wah, ghun. Èngghi, samangkèn pagi kamma rencana, Pak? Gini, kayak gini. Siapa ya? Sè satèya. Oh, iyâ. Ambu è dimma, jhân, tanya'aghi, ambu è dimma, ghi? Èkaè telpon mon, jhân. Itu. Itu. Sampèyan onèng ka Sadik, onèng ka Sadik, onèng ka Sadik, sampèyan korèk. Punten. Rowa, Dosor, Bang. Mantan kalebun Dosor bâdâ, Bang. Sini gini, ro, Bang. Sè kalebur ka Yeson itu semacam. Kan itu noro' ghulâ sampèyan ka Dosor berkumpulan, ro. Èngghi, oh, èngghi. Sè anu, ya, kono. Pendorong ngalembek pernah yang kui, jam 9.06, Mas. Bisana nèka. Sè ngondang ghulâ mangkèn nèka bisana beliau. Nèka seorang tokoh besar, kiai, punya lembaga besar. Jhât bân taon mon amolod. Ngojhâng ghulâ. Anèng pola taon dâteng ngallèya ka sampèyan. Amin, amin. Amin, ka'dinto, Ghandi. Bânnya' èokkèlaghi ka sampèyan taon dâteng bi' ghulâ. Ghulâ lèrang orèng ènès kane. Kedhuwin bân sugadâng gitu. Cuman pangèrèngnga ka'dinto, Kè. Kan kutas, ah. Ore. Cè' nyoba, anu, sana kepimpon. Teppa' loppaè kaya bâdâ laut. Bâdâ panyakè' gitu, Pak, èfoto langsung. Vokalis anyar ya, kan, Bi? Oh, bisa bagi ya grup, Pak? Bisa bagi grup. Aduh, loppaè kaya bâdâ panyakè' budi ya, kan, kula. Daud, Daud. Ka'dinto, Kè. Adâ' ra cocok, kan, ghu' nemmek. Kata nangki, kèng ta' asowara. Padahal kaulâ pernah èdhâ'-èdhâ', mon ta' bhâjâ, ayo, angka', angka', yâ, nah. Tapè ma' kènè', napa sabâb kènè' monjol ini kayana kaulâ. Ki ngarep jawab, kènè' mixer sè kawacung ini kocang gitu. Padahal mon èdhâ' mon anu. Gitu. Sè jadi anu, coba kitab zaman jadi. Oke, lanjut lagi. Kaulâ kata ada timin. Jangan lupa di Indra nanti. Go. Heh. Iyâ, torè. Begitu, iyâ, torè, Pak Raja. Alhamdulillah, kènè' ampon bâdâ nyosol. Heh. Bâdâ kopi jahannam. Oh. Karè kèrèman kopi jahannam sè tadâ'. Sè èrok duning kowe, sih. Oh, ta' parcajâ, gitu. Bâdâ, pon. Siap. Anu, mon ta' tadâ' la jhâ' cengngara padâ nèko. Lemah jangan tadâ' kopi naon. Tanjung. Dong, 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 dong. Tak guh. Tahun dulu. Huh. Puh, ghi' lagghu, Bang. Ju-toju ajhemmorè jhâlân lingkar ibu itu, Mar, ya. Aduh. Dâri ghellâ' marè sobbhu. Bânnya' orèng è jhâlân, Bang. Kenceng. Aduh, aduh, aduh. Lebur, lebur, lebur. Mangkana dhika mon ghi' lagghu, sepeda motor sabâ' è masjid, sabâ' è bungko, jalan-jalan, mon minggu, mon minggu. Sip. Pancung. Bâri'. Bâgi bâri'. Bâri'. Ada Ikulus. Coba di Pak Sugadang. Nomor. Bareng lokal sunat, wah. Amasker, amasker. Bâri'. Ya, nah, polè sanonto. Sanonto itu. Halo, Dit. Oh, iya. Apa, Bra? Ta' bukka' ghi' kafe, kira. Saya ada aja, kira. Di kafe lima, Bang? Bekal. Saya kalian share. Napa kira lorong anyar? Oh, oke. Begitu pula dari masjid, tidak, rukun ta' osa bukka'. Anu, jalan ka ada aja, jalan pula. Ah, bah iya, cè' telepon lo, Dek. Ampon, Bu, cè' anu, bulâ-bulâ ngèssè'è jâ, sih. Oke, gimana, tenang kok. Lonca' ka tasè'. Begitu, korek. Kopi jâ' nang, Ding. Kèrèm, Ding. Tak gahwa. Woi, woi, woi. Kopi anu, Dik. Kopi apa, Dik? Ah. Wah. Dâgghi'. Dâ' nadâ'na Al-Mukarram lècèk. Pèra' acarèta, pèra'. Carèta kopi jahannam, kopi jahannam, nyarata tadâ'. Maksudnya minta bukti, wah. Bâdâ apa enjâ', gitu, wah. Arapa mon ngala' kopi sowarghâ, bhâi? Coba anu, kudu sapa? Sapa gimana, nah? Pak Aladin. Udah Pak Aladin ketika obat ke Pak Kumis, weh. Yang. Hei, hei, hei. Ada ta' nyono' ka Pancung? Ponapa, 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 ponapa? Selender, moyo Pak Sugadang, eleges laju. Kulis. Aden obat. Rian jelot nambah kor. Aden ta' cocok korang. Pak Kumis. Bilâ nyama Pak Kumis, ya terpak lagi. Torè ghânèko sè orèng sè buwât nga' ghânèko, Bang? Kèng mon anyama sè buwât jhâ' obâ. Mula kan orèng rajâ, tapè pèpès songot rang-rang. Mon sè dhika kan songotta tapor kèlap, Cong. Jhâ' songot siangan. Tapè sè bâdâ nèko. Orèng ta' patè rajâ, tapè songot nèko lebbâ'. Wuh, nèko bisana sè buwât ghânèka. Jhâ' ta' Supremo. Pas ta' polong ghânèka, kèng pas ta' imbang, karo Doyo, Pak Ladin, sapa polè bâdâ Sajâna Firman ghuni Pak Tommy ghânèka. Persis kèya. Bângki Pak Aladin ghânèka. Itu, para padâ bân Pak Tommy ghânèka. Nèka Pak Polong ghânèka, Pak Tommy, Aladin, Pak Doyo. Bâdâ polè, Jong. Apa nyamana, lupaè kaulâ pon. Bârâ' ghânèka kèya. Wuh, pas jijir, empon, empon, insyaallah. Jhâ' iri, jhâ' iri, jhâ' iri. Yeh, Pak Jagung, bhunten, preman songot rang-rang. Padâ Nasmuni, kok, Cè'. Bagi, jhâ' bagi orèng, jhâ' bagi orèng. Neng Pancong lumpuh sekarang. Pancong. Iki ka'dinto. Pancong yang dulu, sret, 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 sekarang lumpuh. Wahai. Pancong. Iki ka'dinto, kenapa? Kaulâ tako' kala ka mano' koju' ka Pancong. Bârâmma, bârâmma? Mano' koju' asongot kèng rang-rang, Pancong. Ya, tegona ghedhâng. Mano' koju' kèng rang-rang gerrek. Ngasè Pancong, ngasè Pak Ghedhâng ghânèka, mon. Èngghi, mon sè kaulâ bâdâ kèng buru ka èrèng, torè. Kebbhâ' èrèng, ro. Anu, sarap aja, Pancong. Ponapa? Mon ca'na orèng dhisa kassa', jhâlâ bhâjâ, ka. Ca'na orèng pasambuwân kassa', sambu lidah buaya, ka. Bânnè kassa' asllina, Pancong. Kaulâ ta' koto Pak Aka. Bhender napa enten? Anu, cè' anu, lidah buaya, kana. Takon koto Ju'i. Ganti. Alang ya, anak kaulâ. Kena kaya ka. Ah, sè titik melano nelpon. Yo, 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 yo. Oke, Mas Hera? Anu, titik nol. Dhika bâkal nonton, bâk saliweng. Jhâ' sè, anu, jhâ' sè Pak Jagung ngadâ'. Ta' lincah kan nonton dhika. Oh, mon masalah lincah ta' lincah kènè jhâ' kobâtèr. Begitu bâri' kèng ana'na bulâ sakè', sènga' ta' sakè' kènè kok, bah. Bâ sakè' kèya, yâ? Bulâ kan ngoro' ical bâdâna. Itu, Bang. Ngoro' ical ka Ji sapa? Ji Muhammad kènè, oh. Begitu. Dhâddhi, sanonton kaliyan dina'aghi ten orèng tako'. Tapè enten pon nyaman pon. Begitu, korek. Ki jhâ' sè Pak Jagung, no. Pèra' ngadâ' Pak, gitu. Sè Pak Jagung. Ngadâ'. Ical, ta' nyaman pèsan, gitu. Buruwân, ta' lincah, ya. Ghi bhâsa Indonesiana kènè ya, Pak Jagung. Mon bhâsa Madhurâna kan ta' lètèr kènè ya. Rè, èngghi. Bhâdhân, nèko sè Jiwa Mas, saudara di konektor lagi. Duh. Bengkè lajunè. Pas Pak Memang ghânèka, Mas. Pas Pak Memang laju. Ghânèka jhâna bâri' bulâ. Rèyan. Lajunè, Mas. Ghi' kabârâ'â marèna nèko. Sè persiapan sè dhâggi'ân. Persiapan sè dhâggi'ân sè bârâ'. Oh, èngghi, èngghi. Itu. Èngghi kan bâlâ karè dhâggi' molaè nyaman anu, langsung arentep-rentep, rentep sè antena rè. Begitu kan, pèra' karè mokka' apa? Ngethok sala aja dhâggi' kan, ghi. Èngghi, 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 èngghi. Napa ya? Jug, jug. Teng-ghâlâtengan ghânèka. Napa, Pak Jagung? Mangkat, mangkat, mangkat pancing. Pak, anu, pancang. Pancing, pancing nanti. Yang dulu. Coba boleh dikit Joko Cobi lagi. Sampèyan pas ngoca' pas bâdâ bâkto, anu, bâdâ napa? Bâdâ acara. Oh, palang, bân. Ngoca' nèka mon ra-kèra kaulâ bân ghâdhân nèka wak-wakan nganjâ, wah. Kaduwâ'ân, co-koco. Kèng mon ta' mangkat, pensiun kaulâ kekencing, nanti. Bâdâ gudang kènè apa lè? Bâdâ gudang yang punya persetik. Arè, com-com teppa' bâdâ anu, Bang. Com teppa' di don-candon, toh. Lem-malem, co-koco, Bos, wah. Begitu, mon ta' mangkat pon anu. Ngoca' koltong pon pas sadhiyâ-sadhiyâ kadang. Dhâggi' mon sempat anu, Jong. Sempat ka nasional, mellèaghi ekstra konektor sè dâri Bopeng. Begitu, Gede. Oh, mi' dong, biasa dong. Anu, mesenna ka Firman kènè. Èngghi Firman 20 saghâmè' 5.000, Cong. Korek, enten sorong èbâghi Firman dhâggi', oh. Begitu, cè' Firman ajhâl kèya, dhika. Ya, ya. Napa, Nana? Korek. Itu, Bang. Gitu sih, gampang dhâggi'ân. Begitu. Gimana, no, Gur? Mon sempat, Gur. Itu, Jo. Ada anu napa polana ekstra konektor aku tadâ'. Bir, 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 bir. Arèya è dhiyâ bâdâ. Enten di konektor. Ekstra, ekstra, ekstra. Bâdâ, bâdâ, mangkat. Oh, mangkat. Padâna sè lecek, ya. Mangkat dâ' laju bâdâ, ra. Begitu. Oke, Bang, lanjut lu, Jong. Kaulâ kabârâ lu, Jong. Apa kena, Bang? Kan ada, Mak. Kul. Oh, bisa di tello porsi. Betul, tello porsi. Mon saya aja macem-macem. Iya, saya nyebut porsi apa, Bang? Oh, saya siapa nih, kok? Sing ngoca' bâdâ konektor, kaulâ. Kaulâ tanya ka sapa, kok? Kaulâ ta' tao, iyâ. Yes, ma yes, tapi bibir iyâ. Sèra, Pak Guru, Pak. Tao. Hah? Tao. Palang. Muncul. Tiga kan, kan. Sareng tolak dia kabârâ, Jong. Mangkat kadâ', Jong. Mangkat kadâ', dhâggi' pas bhâreng Pak Jagung. Begitu, èsadhiyâ tello porsi, tiga. Oh, sè èngghi na ghâllu. Begitu, mangkat sanonto, acarana dhuhur. Bâgi ka Pak Jagung ghâllu. Acarana kan berapa, Jung? Ya, Bang, ngampara lama karebbhâ, Pak Jung. Oh, dina, ketemu dhâggi'. Oke, mon situasi aman sejahtera, budhal. Oke, Bang. Iyâ, ngarep dissa', Bang. Begitu, Pak Gadang. Nanti ta' kèra sampè' sore, sore, Pak Raja bâdâ acara polè, roh. Mangkana belum ngajak Pak Indra, kalau bisa nanti, napa? Papas lah, anu, nanya. Nah, insyaallah ada sore ada acara keluarga namanya Pak Raja. Begitu? Oh. Apa, apa, Wir? Apa ngolok kayak gitu? Iya, bâdâ kan, para. Main naon Firman dah. Aduh, usah kau ucok, ucok. Untung joro yes ma yes, Wir. Cè' lanjhâng wala biasa aja. Cung. Saya kan udah ngajak ajur siapa lo bikin dah, siapa. Ajhâdiyâ, Bang. Mon parlo, abâlâ, ca'na. Iyâ. Sapa sè adhâghâng? Kabar mendem ngono, Wir. Bah, anu ya, apa ro? Nyet-nyet. Nomer pengukur volt, loh. Èambongin, loh. Aganggu. Cabut. Iyâ. Mendingan enjâ'. Bâ'na cè' biyasana lebur nyèksa kancana, Bang. Yâ, la, bâtodhung kok, Cong. Apa? Maènna, Won, yâ, lo. Yâ, yâ, yâ. Demi, Bang, Pak. Oke. Maènna firman gini, ya, Won. Udah juga. Apa, Wir? Mellèaghi nèka, Cong, lampu AC, wa, Cong. Lamun kontrol penyetrikan, Cong. Mellèaghi tatello', Cong. AC sè langsung ka AC ka listrik, ro. Kan lamun penyetrikan kan bilâ odi' kan lampu kontrol, bânnè DC. Mon DC kan LED. Lagi cobik, Cong. AC sè bârâmma, Wir? Arowa lampu sè bâdâ neng itu, penyetrikan, tombol mon èsakakel kan bilâ ka listrik mèra, kan bâdâ lampuna è dâlem. Dop, dop. Wano, lampu LED. LED, bânnè. Yâ, odi' polè. Bâdâ è ngadop, wah. Itu yan taona. Lamun sè sebut ka penyetrikan, no. Bilâ odi' kan mantelong. Sè bâdâ ristan, no. Yâ, bâdâ ristan, bâdâ kadhâng tadâ'. Iyâ, iyâ. Iyâ, begitu. Lagi la, pampa' la, pampa' la, mulai ta' kecil. Korek, korek, korek. Lagi cobik, Cong. Iki sen-mesen kaiyan, mellè konektor la, ekstra. Sè dina bopeng. Iyâ, bâdâ la, wè. Bâdâ, wè. Tao kok. Mana bodoh, ya? Eh? Ada begitu, korek. Biasana nasional. Nasional, ngghi, mon tadâ' ngoca' dhâggi'ân ka Ucok. Ngonè ana' ka Ucok, mon tadâ'. Korek, ngghi, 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 pon. Lanjut lu. Begitu, diri nyodira, diri nyodira. Cuma Mas Pon tanya, wè, lemah. Korek. Oke. Adâ' malem ngessè'è ghulâ. Dhâggi' nang otomo dhâggi'ân. Bertelepon. Nyerpis, Pak Jung. Entah. Entah, jadi. Nyerpis, anu, nyodira-nyodira aja nang mè' pola nyerpis, nang pola. Ghulâ nèka servis. Anu, perangkat dhibi'. Iki percobaan ya, malah, Jung. Tuh, Pak Aladin, nyervis, tapè nyervis perangkat, termasuk perangkat sekretaris, perangkat bendahara, mon apel-apel adâ'. Tè servis. Kan mangkat, kan mangkat. Aduh, kenapa, Jung? Iyâ, nèka mangkana kan, mon ghulâ nèka untuk aksesoris dhibi', untuk aksesoris ghulâ dhibi', ro. Mon soro nyodor, nambah aksesoris orèng, ta' onèng ghulâ bârâ. Ta' onèng, ta' ngartè, kassa'. Èngghi mon ta' onèng kan tako' tambah rosak maksodda Pak Jung. Mon ta' onèng ghânèka kan. Berarti kan onèng sampèyan kan. Pas kan aksesoris dhibi' Pak Jung. Mon ta' onèng sodhi-sodhi dhâggi' paha perkara ka sè laèn ta' tambah rosak ghânèka kan. Gitu. Mon ka sè Pak Raja kassa' ngartè èngghi polana èsadhiyâ paneppo budiyan, mara, Bun. Itu beli setengah malah, Jung, ya. Jung, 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 Jung. Ngartè, kepes bâ'na, ya. Èngghi ngartè. Sapa, ya? Jung, Jung. Apa, dah? John, John, John. Kenapa? John. John. John kalima, korek. Jawa, Jawa, Jawa. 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 Jojon mana? Jojon mana? Jawa, Jojon Besuki. Oh, Halo, Pak Jojon Basuki. Ya, Pak, ya, Pak Jojon. Gimana, gimana, gimana? Ya, kabar bagus. Di sana gimana? Kabarnya juga bagus. Kenapa ini kok seperti ini audionya nanti? Tahu ini dibetulin. Apa, Bang? Enak ganti. Masa Jojon Basuki? Ka dhika bârâmpa? Ka bulâ 59. Sampeyan coba ngomong lagi, Pak Haji, ya. Ya, ini belum selesai. Tak sedot lagi anten-antennya. Lanjut dulu. Nanti saya ngomong lagi, ganti. Saya bisa didengar, Om. Bisa, Pak Joyo. Begitu, Pak Molo, ka bulâ. Begitu, iya dah, monggo silakan disedot lagi. Kenapa, Pak Joyo? Saya bârâmpa polo, Om? 59, korek. Padâ-padâ 59 sè Pak Joyo. Ya, Pak Joyo ini kan bener ta' dep ka dia paling. Yang itu pokoknya ka jhâbâ paling. Lanjut, lanjut. Ojo parolo, Pak Joyo, Pak. Ya, masih 59, Pak, polo neng ke. Paling ngedepegi ka boli paling. Bisa nongka dia sabidhâk, ta' bisa kan? Adep kakatowana ini, Bang. Kakatowa kelas ini. Bâdâ bâbâ, Cong, bâdâ bâbâ, Cong. Jangan kok ngadep kakatowa kelas. Tèmor korek. Bâdâ bâbâ, bâdâ bâbâ. Bâdâ bâbâ, bâdâ kardhu kok. Oh. Kardhu bâdâ napa? Bâdâ Mekasan ada? Iyâ, bâdâ Mekasan kok. Bâdâ di Pamekasan, ghândhi'. Kardhu bâdâ enna, korek? Korek. Bâdâ bâbâ nyoba, ya. Nyoba sè lè-tolèyan, wah. Èpadhep ka bâ'na, bè. Oke, boleh. Rè-sarèyaghi boleh. Ya, ambu ta' nyarèyaghi polè. Ada tuh gara-gara lembur. Kontak, kontak. Ya, masuk. Assalamualaikum, Pancung. Waalaikumsalam. Napa kabhâr, Pancung, ghândhi'? Alhamdulillah, ghândhi' padâ saè, ghândhi'. Ngghi, Pancung, abit abang, ngghi, Pancung. Begitu kerrang Iqbal, Pancung, ghândhi'. Ngghi, Iqbal. Mon tara temmo, ngghi. Insyaallah, Pancung, insyaallah. Begitu jam 12, ya? Ya, habis duhur katanya. Begitu habis duhur, insyaallah nanti budal, begitu, korek. Dulu, kol bârâmpa, Cong? Sè teppa', Cong. Kol duhur ya, napa? Dulu tengko, Cong, Bang. Begitu, malam dia, Bang. Duhur, Bang, tuh asar. Enjâ' asar, Pak Raja bâdâ acara. Mangkana Pak Raja apessen. Aparèng onèng ka Pak Indra, bâkto pa-ano, ya. Polana kaulâ sore, insyaallah bâdâ acara keluarga, bâdâ pessen beliau. Lu tanya ka Mas Iqbal. Ya, lah. Panèka nèka jam molor, ghi. Napa maksudnya jam molor, dâ' remma? Tako' ènjhâ kol 12, dâteng kol 2. Enten, enten. Begitu kol 12, jârèya mon kanto jam bâkto. Mon kol 12 ngara setengah sèttong, ghi, mon jam 12 WIB, bâkto tengnga tong, kan, ghândhi'. Ten, mon daerah Gending nèka tes. Ghun marè adzan dhuhur, abhâjâng langsung, wah. Cem-macem polana wilayah, kan. Ya, cem-macem engko'. Ghi mon umumnya kanto ghi jhât setengah tong, mon kol sèttong setengah dua pun kanto, anu. Udah begitu. Èngghi, ghi pon pokok marè dhuhur, ghi mon jam dhuhur sholat, barangkat, nèka. Ghi, mbiyan, mon, Cong. Misa sebelum lagi. Ah, bhâjâng duha mangkat, Pak. Nyala kurang, kalau tak tahu. Pulang para lama. Iyâ, èdhing, Cong. Oi, oi. Iyâ, mangkat marè bhâjâng duha, bân mangkat, ya. Tako' lambat. Oke. Bâdâng, ca'na bumbu. Boh, èsoro dessa', boh. Ilang. Maksudnya, soro alè'-palè' dulu dia. Bâdâng nèka molod, ta? Boh, iyâ molod, ta' osa, Cong. Anu, Ta' osa, pon. Ghi mon èntara ta' napè. Tuh. Jhâ' tadâ' kalèrona. Entar, nyaman, ta' entar, nyaman. Cè' kaèdhi. Adhu, mon ta' entar, entar. Bâbâ rè entara. Larang, Raju. Entar, Novi napè. Ghi satompo' nganti. Oi. Ore. Ayo, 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 ayo. Lo, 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 Pak Jagung jârèya. Sènga', Pak Jagung. Oh. Oi. Apa, Bung? Iki ya bareng. Aja, aja, aja. Apal, pal, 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 aku, ya. Bumbu, kasèra tadi kagak berempat nih, Bang. Iki sebelumnya, Nyok, sebelumnya teko. Kak Dika, maksudnya barengan. Entah. Dhâddhi ta' ngambârâ lèncèk ghâdhiyâ. Mangkana, marè langsung, Maghrib langsung budhal. Maghrib dinto bâdâ. Jârèya kan tadâ' urusan laèn lagi, lho. Èngghi, mataja kaulâ. Firman, Firman. Oke, ya mangkana sini, ngobrol ke Elsa ini. Ih. Korè, geppa'. Cè' dâteng, nah. Entar ghi' Pak Evan nang dulu. Pak Jagung, Pak Jagung. Mare, mare, mare. Ana bilâ. Jadi, entar napa yen? Jhâ' sampèyan, kaulâ mon kalèntèng, èngghi, ghun èngghi, èbâ pagghun. Palèng marèna, jhâ' marè nyarè obât anu kaulâ, mellè raconna rebbhâ. Kan pasaran mangkèn bânnya' rèng ajhuwâl racon. Rusak. Itu, marèn selo marèn, nyarè rebbhâ. Nyarè embu tadâ', itu, cimaghi tadâ'. Dhâddhi, paham, mellè merek sèttong. Anu, pusat-pusat napa, Chan? Ora kantor polisi, sè toko kaulâ kan, Kang. Ini kan langsung distrik dari Surabaya. Sip, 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 marèna. Marèna ghânèka ghun kaulâ. Ayer-liyer bâri'. Kajiso tadâ' bârâna. Kiwan, langsung èkè, Bah. Wer, wer. Woi. Ini ya. Hah? Mellè, mellè. Apa nih mellè? Pasar, Cong. Mellè apa konektor? Iyâ, konektor, salkem bâ'na konektor. Sè cangko', ro. Dulu kaloppaè engko'. Kaè, Lur. Oh, pasaran. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, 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 cèt, Pak. Alako potè ghi, kok. Sè ghi akhirnya. Dimengerti, ya. Iyâ, pasaran, saya tetep, Pak. Iyâ, kan, pasaran, saya. Lah, kan, bâ'na juni jârèya. Total, Mas, ya. Lanjut, lanjut. Lanjut aja, Gong. Wis. Mangkat, Jong. Pak Jegong, Bang. Pak Jegong. Woi, woi. Iki apa, Dong? Berapa, berapa? Iki ana bhurungan. Mangkat, oh. Ya, tadi kamma gini ke gelu, ma' ta' ngerti kaulâ. Bârâ' ka bârâ'. Acara? Maulid. Eh? Indra. Yang bârâ'? Rek. Iya. Pas hari Minggu jam sore. Marèna dhuhur. Tan mon marè dhuhur. Rung marè dhuhur begitu, korek. Sampèyan ngene pas bâri' sombhu, pas sholat, pas dadi mercon. Ceddu'. Ah, enggi ngajhâk Firman, ngajhâk Firman, bre. Mon Firman, bre, pan sè mosen. Mon Bajong dina, anu, Lagi lècang mè' buri ko' lèwat toju' lè ta' dijâgâ. Iya, gitu, Pak. Anu, ta' lèter mungkin, Bun. Lancung yang dulu. Ada, èkala' gumanggun, nah. Ada som-som, sep-sep, so balingling. Lah, sing anu, nah, mangapora sing ajâm, èkala' bulu keppè'en. Pernah lah nih bengkong. Allah. Èkala' bulu keppè'en terus lamber, begitu, Rek. Nah, èkala' bunto'na. Apa, bulu keppè', pas èpèddel, èlecak lo kalè. Korek, korek. Nah, lanjut. Standby. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak, lanjut, pas. Lurus, Pak Joko. Banding. Oh, èngghi pon, jangkol Pak Joko. Ngèrèng lanjut mon banding. Standby, unik. Sapa bânnè? Ya, sapa sih, buru bolang apa? Betul, betul, bolang, bolang. Bolang, bolang, bâdâ dimma bolang? Oi. Bâdâ dimma? Roma, Ki. Tadâ' bârâ, tadâ' bârâ. Marèna palèng kol 10-an. Palèng kol bârâmpa? Palèman, ta' èpangghi mon palèman. Dâ' remma, Kèng? Oh, èpangghi, pantar ka Ucong bâgi konektor, wah. Ngala. Napa, na, Kak? Konektor ekstra, roh. Apa, napa, na? Konektor ekstra. Oh, nyèpperraghi kon Uco, ghi. Iyâ, iyâ. Ayo, terus, Fir. È dissa' modal, Fir. È diyâ, aji, wah, mana ya, no? Iyâ. Iyâ, iyâ. Ma' tut-tutan, yo, Fir. Arè odi' polè, yâ. Lampuna ta' bârâmpa carana, yâ. Sè ta' monyè, ta? Yâ, arè odi' 12 volt. Lampu apana, yâ? Arowa sè mellè tegoyan, kontrol jhâ' bârâmpa volt. Oh, bisa pengaruh aja, yâ? Kan kuatannya. Korek. Cè' iyâ sè ganggu nyaman, yâ? Iyâ, kan dikko sè ganggu. Alang. Bunga ka sungai, Pak. Roger. Nah, no, tangga Pak anu, Bi. Ka sapa? Ka Kamandanu. Nyo'aghi, nah. Mbak Yedam. Coba buka, lè ta' ganggu. Ada boleh. Mana buka, ta' ganggu. Oh, mana buka? Udah buka, mana ta' ganggu. Nah, madu, Pak, kemuangan. Konter bunyi. Nah, ganggu buka. Ya, ada katanya kancu. Apa aja, Bil? Oh, ada orang pajauhan lorong, kiri lorong. Oh, iya. Nyamanna sè-sè aja, nah. Agak bangun. Sip, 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 sip. Udah gaul apa? Paling anu, masih sore saja. Mikir sabâ' jandila, orèng ngebrighi bâbâ. Ngiri tolon kurik. Nyaman itu sama di siko. Kan orang Jepang. Wah, ente. Tanding anu, kene koten, egeding. Ere, buh, engko' campur karo bâ'na Mbak Jamila, yâ. Apa? Udah ki abon. Ona campur ki. Budrik, sabâ' neng anu, Pak. Neng pinggir lorong, kue beda pun lorong. Jongko campur kok. Sè teppa'na bungana tingkir, ku hare artis dimma, re, breaker dimma, re, jana kok. Elu bâ'na saria frekuensi pun kok, enang kok. Sing kuda anu, Pak. Apa nyaman Jamila dimiliki? Kayaknya engko' sapa, yo? Ma' nyuruh nyemper kabur, enna jalan kok. Gitu. Kayaknya bârâ'na sapa? Breaker bârâ'na tingkir, enang kok, ra. Roger. Buh, lain penampilanna, he. Banyak perubahan. Elap. Glowing. Glowing. Iya. Angghuy ta'? Angghuy anu, ro. Angghuy pembersihna mon ra-kora. Oh, iyâ. Maksa. Iyâ, lanjut ghâllu, ghâllu. Haro, ghâllu. Lanjut polè. Korèk, korèk. Meter monet lah dia. Begitu. Yo. Aja kok Indra, Pak, tidak kita dong. Ya. Malem. Itu terop, yang dirin tedung, orèng ngerok saran moso jam potong. Tak buk-buk dia. Masang kita yang pas yang tak lagi, nggak melak di. Ngeler ker boleh. Iyâ, torè buk-buk, torè buk-buk tak bisa ya. Pandulungan ya, ya. Pantesan lah orèng yang jual lembur yang kau pokok lebih ngepuntal, wah, geleter. Jadi, ana. Ya, lanjut lo. Begitu, Roger. Anu, sapuling nora dâggi' untuk. Hah? Bun sapuling nora aja, Mas. Ya, ta' èsoro, ta' nyaman. Ghulâ ta' basam di marjong. Majelang awan, ayo, Bang, coba ada kau ngambil sekontang. Ya, bumbu, ya, lah, sistem mawon bencong buru, bakawi aman. Bumbu ajhâk, bâtaon bulâ, bal buru, bal bâjâ mon tako' karanjhâng dâ' nambi', roh. Burung è dinna' sè noro', mennang, sing mesti è dinna' ta' èsoro. Begitu, pas nyoro dadakan, anu, macet, Mas. Tak gitu, Mak, Mak, ketemu saya sini. Endi, nah, gampang. Gampang gede. Gampang ngawal. Ambi tongku kok mau soal dinding. Tak pernah melihat puli. Kan saya kingkir. Ya, gua sepintas, meja apa? Paling jelas tahu. Ya, gelap. Pun cek sekejap kopi, bisa apa sih? Ada kan dia naruh. Arè, iyâ, bâkal. Tapè wellang kopi bosan dia, burung nangalè, Bu. Ma' laèn dâ' nang kok. Jangan kok bini sè nomor dua. Janu, janu. Pada jaringan saya nyampe kabaran, aduh, siapa ya, ya nang kok. Lu kan ya, kan teke saria, Bang, ya, kok ngai lorong, Bu. Aduh, paling anu, pendampingan fikir. Apa, Mas? Iyâ, orèng sè maju perkaburan, sapa ya, Dik, ya, nang kok? Gitu. Laèn apa? Kan laèn, ya, nang kok. Begitu glowing, glowing, udah, Pak. Iya. Mungkin glowingnya kepanjang kok. Apa? Melor anu na, paragoran, toko. Lintra Briana, ya, nang kok. Ba, pengusaha sepi tuh, di neraka, dah. Iyâ, Pak. Jârèya, kodhu jârèya, jâ' kasèyanana. Ya, oke, lanjut lagi. Begitu, Rocker. Baik. Bâdâ polè, Pak. Bâdâ, Pak. Mumpung kaulâ katokan, Pak. Ta' katokan kaulâ mancodot, Pak. Pon mon tarèma bâdâ, Pak. Sareng pasèra, Pak? Wah, Talaga ghântè. Talaga bal tellon, korèk. Wah, Talaga Aladin, korèk. Tetangghâna Pak Songot, korèk. Ah, apolong, polong ghântè. È kamana ghânèka, ya? È kamana sandhi sepatu lajâng? Sepatu lajâng kamma ghântè. Mon Aladin ya, dong, kok sepatu gelendong, enga' keluar ngasih wong macan. Oke, è tèmor kaulâ nèka. Palèng 20 meter atolè pas peddhâng, korèk. Oh, pas tabuna, korèk. Jâr, teppa'. Pola pernah dâpa' ka Aladin ghântè. Hebat, tuh. Mon, ka kamma ghi' mon teppa'na lèbât lao'. Lèbât. Carana Aladin sè lambâ' moso sè mangkèn kaulâ sè ghi' kennal, kaulâ ta' anu, ta' padâ disengka. Èngghi lambâ' kan padâ, kebutuhan padâ adalah, enggak hidup. Memang pengen numpak mobil. Saja. Ana' pan bân anu kassa', Pa', ghulâ, Pa', nèka. Jhâ' rèng tor kadhâng rang-rang ghulâ polana apolong bân Aladin ghi. Ghi' ngantos ta' ghulâ berarti. Beda sè ketemu. Begitu mon otet. Ngobrol hal demikian. Bârâ' lao kamma? Kan di bârâ' laona, no Aladin do bârâ' kassa'. Pa' Aladin. Mon ghulâ tèmor, ko? Kènè' manabi opat, opat, operator opat. Kan di bârâ' laona Aladin. Oh, bârâ' lao', bâta'al kassa' bu jhâu, bâta'al bârâ' kassa'. Ta'al bârâ' ressana pa' anu, ghânèka. Èngghi, manèka kanto jhâu, sana padhisa, Rombia Tèmor, Rombia Bârâ', Bâta'al Tèmor, Bâta'al Bârâ', paghi' jhâu kassa' ghâdhi. Sèra sè, operator sapa sè? Sè kemma dâjâna masjid. Operator sèra kok dâjâna? Kan apa sih? Anggabung neng nèka frekuensi pengajian kan jarang-jarang. Maksudnya, marè napa nyamana marè pengajian, kadang ta' ènèng. Ta' èmatè'è volume kènè' kan cuma ngabâs lampu dan kemon ijo. Tapi belum orang ada. Begitu. Pecora saya, bâdâ kan, bâdâ masjid kan, ya, Kak? Ya, anu enggak? Dâ' lao', dâ' lao'. Pas dâ' bârâ'. Kan bâdâ masjid. Maso' ka dâjâ. Sekitaran kassa', operator sèra sè kassa'. È kamma bâdâ masjid, è kamma bâdâ masjid. Onèng, berarti tamaso' dina napa, Can, ghâdhi? Rombia, bo, Rombia Tèmor. Oh, masjid sè anyar. È Kè Baidi, kassa'. Nyama Kè Baidi lambâ' ghâdhi. Oke, maso' ka dâjâ. Mon alam, alhamdulillah. Coma gini, masalah kaodi'ân, janda itu, enggak bisa ngobati. Rojir. Nèka operator sèran, ya. Ini depan rumah lapor, itu. Parepan di Keluang, kamu tekan-tekan di Keluang. Ini mana ada nanten di satu, ya, pada masuk, ada pada masuk Keluang. Ini mana ada yang beda anu masak. Iya, betul masak. Iya, sumber keluar. Roger, mon kanto operator, pangantian. Ki mon è dârât ghulâ nyaman Pak Sahid. Al-Barokah. Onèng mon ka Pak Sahid. Sakali. Èngghi. Jhârèng anu. Nyamaè pangantian nèka polana kampong pangantian nèka kanto ghâdhi. Nèka bâdâ nyelethuk, Pak. Tetangga nembiyan. Apa? Èngghi, èngghi. Dhika umpamana anu, dilanjut. Coba ambil lagi sè nyelethuk, bro. Ghulâ anu. Allah marè, Pak. Sè Allah mangkoto, Pak. Aja Allah nyanduk, bro. Oke. Napa Al-Barokah? Èngghi. Pasèra buru nyelethuk korèk. Napa Al-Barokah? Oke, gitu ya. È tèmor, Bu'. Oi, oi. Ko' engko' rè kan Al-Barokah, bân, Din. Hah, hah? Engko' ada tamu, saya ada tamu sana, Bu'. Oh, tarètan tèmorna? Orèng. Bânnè capo' dâ' gitu. Aha. Ya, lagi ghâllu. Capo' sè dâggi' korèk. Terros ghâllu, sapa ya? Vicky, Din. Aha, aha. Masalah Vicky, Vicky kabur apa? Oh, bânnè. Sering Vicky bân Gigi ini laèn. Buru camburu, ah. Teppa', Din. Maksudnya, bâdâ ngoca' Vivi, Vicky, bâdâ Gigi. Mè' teppa' ka Gigi, nah, ya. Iyâ, dâ' entar, ya. Entar bâdâ rong anu nyambiaghi anggung kosong lagi. Lho, lho. Vicky dimma rè, ma' ko' ta' tengngen, kaloppaèn, wah. Bu Monyet, è tèmor Avan. Tèmorra Avan. Gigi. Dimma, dimma, so' kalawa' apa kadhâjâ? Aduh, banget, ya Allah. Tèmorra Kalèbun Avan, è dâjâ jhâlân neng ghudhângnga bessè. Hah? Erang Matias, ya? Apaan, Din? Ya Allah. Sèmbu monyet, neng bârâ', neng Kalèbun Avan, tè. Neng bârâ'. Ka tèmor sakonè'. Dâjâ jhâlân, pas neng ghudhângnga bessè. Iyâ, kan Dias nyaman rowa dâ' jârèya rowa. Rowa ngorop-orop, juwara'an sè tèmor ghudhângnga bessè teppa', kan? Aku ngadhâng mon ka Dias. Aha. Kakè na' sè padhâng karo ka Dias. Oh, maksud kan nyaman ya Dias Collection rowa. Dhâddhi Dias pala-pala nangko'. Keadaan, Din. Jadi, ah, palang-palang. Lu sè kemma'an, to, engko' mon ka lokasina tao ka orèngnga karopaèn. Iyâ, nama jala kawan kamahinan lagi, na dulat, mon kakè loppa dâ' engko'. Jhâ' serius, serius, serius. Kaloppaè ongghu, Kè. Mangkana mon dâggi' entar engko' asadhiyâ angghu'. Mon dâggi' bâdâ acara ma' engko' kaloppaèn, ko'. Bân ta' ècapo' sè kon Indra. Adâ', adâ' ta' ècapo'. Ya, mon ta'. Bârâmma karep Indra. Jhâreng sebagian, bukan semua, sebagian. Ada informasi enggak, ko'? Ta' ada informasi ganti. Ta' ada. Kok lebih le, Indra, sama apa ya, nak tahu aja, Gung. Anu, lettek lah. Begitu kok salebet polana. Ya, anu, Roman Al-Mukarram, ma' lako seppè, jâ. Lu bân sapa, wah, ma' engko' ta' bârâmma, ya, kalau cè' loppa ongghu, serius ya, loppa-loppa ongghu. Ya, mastè loppa, karena saking abiddhâ. Bânnè ghun ètong berapa taon, ya polowan taon. Di Bâlâmbângan sering ketemu. Iyâ, bânnè pas sering. Artèna èko cakrap, iyâ, enjâ'. Vicky, sè bellung polowan ko' nyama Vicky, pagghun, iyâ. Dâri bellung polowan ka 2 meteran ta' bisa èobâ, ghântè. Oh, dâri ghudhâng bessè jiyâ bân dimma? Tèmor, yâ? Mon adâpa' ka ghudhâng bessè dâpa' dâ' enna', Dit. Yâ, rèng dâri Konapan dâpa' dâ' ngantèn. Polana kari' bâri'en, mellè pipa jârèya polana. Ghâbây anten arèya. Ghâbây tangghâna anten ghântè. Mata tolè ka tèmor. Mungkin mellè bârâ', mellè neng alè'. Iyâ, mellè ghudhâng, yâ. Sapa la nyama jâ' rup-burup jâ' lakèna Dias, jâ' sapa la nyama kaloppaèn, kok. Iyâ, iyâ. Iyâ, teppa'. Tolong polong so ghudhâng, kan, yâ? Baik. Bân sè lako kèng, apa iyâ, sè apa dinèn? Duh, dhiyâ iyas-iyasko, nyama iyas, enjâ' mon mandhâr ka dinè-dinè bân yâ. Bukan langsung, anu, singkat iyas. Sapa nyamana kèng, Pak? Binè, binè. Kan artis, Mbak. Oh, sè lakè' iyas, yâ? Iyâ, dhâddhi singkat dhâddhi Iyas. Oh, engko' kan ta' tao, ghun bârâ' matè adâ' è kona baju, lo. Tias Collection. Engko' kan ta' tao, kaor engko' ta' tao. Ki, no-anon, ki, no-anon, Mbok, nu, anu, Mbok. Masa ki jadi artis, ro, ki, masa anu, Mbok. Virus baru, Mbok. Bânnè lo gila. Ngomong jhâ' paterros, jhâ' paterros, jhâ' paterros, ma' ta' sakè' kolè'. Jhâ' paterros, ma' ta' sakè' kolè'. Endi yâ polè, aghellâ' du palang. Coba bâkson bâ'na kènè' enjâ' ghi. Jhâ' rèng anu, bâ' lebur ka rombu bâ'na, bâ' lebur ka rombu bâ'na. Bânnè apa, wa, pendamping salonan. Dede kok ghighir orèng, Dik, kènè', Dik. Jârèya bâng nyedot sampah pakai dingka tetangga, Dik. Masya Allah, jârèya rajâin. Arèya engko' mon andi' pendamping sè teppa'. Huh, jhâ' rèng para' rajâna bân sowarana orèngnga, Tegar. Para' rajâna bân sowarana orèngnga. Ko' mèkè bân cè' lebur ka rombu, jân, ko' ora. Yâ, anu, Man. Jhâ' patè anu, Man. Begitu, jhâ' patè anu, Man. Ko' karo bân bâng kato nènga' kato enjâ'. Tas ghilun. Romana Indah è dimma yâ, ma' ko' ta' tao. Dâjâ kantor bank, dâjâ kantor bank, dâpa' dâjâ neng èjulukin Tanèyan Lanjhâng, èjuluki Tanèyan Lanjhâng. Gantè. Bârâ' lorong apa tèmor lorong? Dimma bâdâ bârâ' lorong Tanèyan Lanjhâng, Din? Sè la para' dâpa' ka sakola'an Tonggu' rowa sabellunna toronan tikungan, Din, kan bâdâ julukan Tanèyan Lanjhâng. Karena lanjhângnga dâri kon bâ'ân diperkirakan para' dâpa' ka ghâ-ongghâ'ân. Iyâ, dâpa'. Èlaon bâ'ân. Tanèyan jârèya. Dâri kon bâ'na dâpa' ka ghâ-ongghâ'ân sè lao'. Lu' ghâlun, lu' ghâlun. Engko' dissa' bânnya' tao, yâ bânnya' ta' tao kèyan. Dimma yâ, kan bâdâ tikungan, bâkka dâ'emma rowa yâ. Dâri lao' nèkong ka tèmor. Sakadâjâ, dimma rowa? Tèmor rowa, satèya. Satèya bâdâ tokang las, kan. Begitu. Tadâ' polè, tidak ada sejarah dalam desa itu ajuluk Tanèyan Lanjhâng, kecuali neng kon Indra. Karena lanjhângnga tanèyan, roh, padâ moso dâri kon bâ'ân, dâri romana bâ'ân, roh. Sabâ, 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 sabâ ka lao'. Sampè' dâpa' ka sok-sok sè pas ongghâ'ân dâpa' ka lorong rajâ, roh. Lanjhângnga jâgâ bi' lapangna kerrap, roh. Ghi' seddheng moso panyandhâkna. Romana Indra neng dimma? Romana Indra neng dimma? Tengnga'an, bun tèmor, apa bârâmma? Palèng bârâ', palèng bârâ'. Mattowana kan lambâ', anu, kon buksu. Mattowana kan nyamana Samsul, begitu. Romana palèng bârâ', Din Gatti. Begitu binè jâ kanca moso titi, sapa yang main suruh jâ lah. Moso binè Iyas jâ, yâ. Iyâ. Iis Dahlia. Ta' teppa' nyamana engko'. Idina, Din, jârèya engko' hatam. Maksodda engko' ka romana Indra, engko' ta' tao. Coma mon ka lorong alèbât pentas ka bunda jâ engko' apal, dâ' iyâ, wa. Mangkana. Itu, engko' la bilâ, ayo, bilâ dhi' amaèn, yuk. Lagghu' iyâ jân bân nabbhi. Tadâ' orèng labângnga kotep iyâ dâri lorong. Wah, iyâ setuju. Amaèna ka dâ' emma jâ, Ki? Iyâ, kon bâ'ân can Dhi, anu, Adi, can. Arapa jâ' nyama Adi, iyâ ghântengan pas nyama Ladin. Bâ'ân tao ka ma'nana Ladin, jâ? Ajâ engko' èrestui Kanjeng Rama. Paham? Iyâ, ngartè, jâ' bâ'ân rè andi' sè jâdâ ngabbher. Iyâ, rowa polana. Dhâddhi, mon Aladin rowa, apa permintaan orèng rowa dikabbhuli, enggak, ya? Mènta anu, sulap dâteng, ya. Nga' rowa maksodda? Oh iyâ, bân jhâreng bân anu, bân anu. Apa jhâ' mola pemurah, murah hati. Mangkana kabârâ' ka tèmor nyembi cèrèt. Ini bener berkah. Tao. Lu ghi' Mukhlis rowa. È dimma romana Mukhlis jâ? Sapa? Apa tarètanna Iyas apa bârâmmana? Adâ'. Di bâdâ ya anu, bâdâ porè, ro. Binè ka porè. Begitu bâdâ è porè, bâdâ kon binèna, è dinna' ghun karè Iyas kadhibi', iyâ moso binèna. Abân ta' ècapo' sè tangghâl. Yâ, mon ta' ècapo' apa sè engko' soronjhâng. Lo, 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 Ki. Ngallè ka 60 bhâi, Ki. Na' Bhângkalan, Ki, ta' nyaman, Ki. Go, go. 60, Ki.